Vbọ sunu yi? Wẹ mẹ ye mu egbe ugbo. Vbọ na hun ugbo? Vbọ na hun ugbo ni mu egbe ẹre? Izugbo ne odẹ, izugbo ne ẹdia, izugbo ne ẹdẹnẹ, I de gbe do mu egbe ugbo vbe na. I miẹn ovbe o. U miẹn ovbe. Ẹ o, nene ne ẹdia vbe ne ẹdẹnẹ ne uwẹ ta na. Wẹ ma rhie evbare vbe owa na. Ẹhẹn. La wo wo ghẹ, ghẹ. Enọ ma ti ni hin nọ ma o. Ẹhẹn. Vbọ sẹ de a na gbe vbe rhie evbare. Ẹghẹ a ta lọ, ẹghẹ a hun la wo wo. Rhunmwuda wẹ mẹ kere uwẹ a je owa na, kẹkẹ ne uwẹ ru ugbo mẹ gbe. Uhunmwu. Irẹn vbe ugbogbo ni ima, mẹ ma muẹn. Okpia kpa ye owa rre, ọ ya winna, ọ rhie igho gie mama mwẹ ne iran ya rhie evbare. Uyinmwẹ. Ẹ ni khe ya lele owẹ zẹ ugbo. Uyinmwẹ, la wa. Iran biẹ mwẹ bise a. La wa do ya fi ukpọn wẹ rre. I dan wẹ ghe. Fian ugbo. I dan wẹ, wo sẹ ọre mwẹ kẹga. De ta bi wẹ bise, wẹ winna nọ, wo sẹ ọre mẹ kẹga. Ibẹghe nẹ wẹ egbe ne u mu. Ẹhẹn, egbe ne u mu wẹ, wẹ. Na wa do a unu e, eni okhin. Ọghe na, u ba ẹko. Vbene uwẹ ma na ye ugbo ni vbe na. Evba ghi vbe rrọọ unu owa na. Utooghe. Utooghe. Bẹghe nẹ. Ugbo ni mẹ a. I gha zẹ ugbo ni, irẹn vbene imẹ uyinmwẹ. Uyinmwẹ ya fi ukpọn wẹ rre khian ugbo. Ivbi dan wẹ ghe ẹmwẹ ne ovbi nọ ye oze. Ọ wa ma zẹ ovbi nọ ye oze. Vbene u na wu ha ni. Mẹ ghi khuan nene a wa. Mọ yu sẹ. Ẹ tuẹ uzugbo. Uyinmwẹ wẹ ye ugbo. Oke wa wa hin obẹ wẹ ye owa. Wẹ a rẹn unu ye gbe wẹ ya khian ẹbẹ ẹvbo na rẹ, u hia do a ga. Gia ta yi ba ni ma ghe nọ khian, ni ma ghe nọ dee. A tuẹ okpia, ọ du ohẹ. Ya winna rhie igho gie ọvbokhan vbe owa nọ ya rhie evbare. Nene ọvbokhan. Oke wẹ khian hin obẹ wẹ ye owa. Nene ọvbokhan mwẹ na tian, emwi ne hu ye obọ, a vbe tian lọ. Ne emwi na ne hu ye obọ, ne ẹkhuẹ muẹ. Ẹkhuẹ mu wẹ. Ẹkhuẹ mu atua. Ẹkhuẹ mu ẹ, ẹkhuẹ mu ẹ. Ẹkhuẹ mu ẹ. Uwa ta ye owa. Uwa ta ye owa. Ọ ma nu wẹ ota ba. Ọ ma nu wẹ ota ba mwẹ mwa. Ni nọ wẹ ghe ne uwẹ rhie mẹ, wẹ i gha sun wẹ wẹ. Evba ni wẹ. I gha sun wẹ wẹ. Evba wẹ na vbe hẹn wẹ, wẹ vbe mẹ wẹ, mẹ vbe sun wẹ wẹ. Ẹ, a vbe gbe. Yeah, a vbe gbe. A vbe gbe. A vbe gbe. Ige wẹ giẹ. Mẹ vbe gu wẹ giẹ. Ni mẹ nọ wẹ ghe ne uwẹ rhie mẹ. Wẹ giẹ sẹ ghe mẹ. Ige wẹ gbe. Wẹ rhie mẹ. Ige wẹ. Giẹ gbe gui. Ige wẹ vbe. Wẹ sọdọ rẹ, ẹ i ka na bẹ nọ. A vbe gbe. Wẹ. A vbe gbe. Wẹ ni go bẹ. Igho hia fẹ ni gha zẹ nu ebi ma rhie wẹ sẹ owa. Wẹ te ru ẹvbo to a o yi khin. Ugbo ẹ i gbe. U ma na gbe ugbo do vbe kẹ tia o. Gia rre ma. Ẹ i gbo nu wa wọ ya. Gi ma wu wẹ gba rọ. Ẹ o gbo nu wa wọ ya. A miẹn nu wa mẹ a ka gbe. Ẹ ni gbo ni mẹ. Ẹhẹn, mẹ. Wẹ ni gbo mẹ. Ọtẹn mẹ ne kherhe nọ gu mẹ ma. Mẹ a ru mẹ ni igho nẹ vbe nọ gu mẹ. Nọ ya rhie evbare. Ọ kẹ ma wẹ wẹ. Ekhue wẹ ti zẹ egbe ọmọ mẹ, a tua rrie. Wẹ ọmọ mẹ vbe gbe mẹ. A gha gbe. Wẹ ọmọ ni vbe lọghe mẹ na o. Ọ ne gbe wẹ ọmọ mẹ ya tua. Do ta emwa na. Sokpan mẹ gha nọ wẹ, wẹ ne uwẹ rhie igho ni mẹ. Ẹ rhie igho ne u khuan otọ abi? A gẹsẹ gẹ ni. Ẹ dan ẹmwẹ. A wa gban na wẹ. Ẹ dan ẹmwẹ ghe. Wẹ, wẹ wo ru mu mẹ. Ogie wa rhie mẹ. Wa yo mu mẹ ban na ya. Ghe, iran paper vbe hia fẹ mu wẹ. U dan muẹ ghe. Ọ di siga. U dan muẹ. Wa yo mu mẹ. U dan muẹ. A ma vbe biẹ ọsẹ rriọ. A ma vbe biẹ ọsẹ rriọ. Mẹ wa lele do. A ma vbe biẹ ọsẹ rriọ. Wẹ, a miẹn nẹ. Wẹ, wa ẹmwẹ. Wẹ. Ẹ o, u ma khọ ne u rhie ye owa. Ọ, do kpọrọ khin. U gha khọ ne u rhie ye owa. Ya lovbiẹ. U gha uyinmwẹ ne u rhie ye owa. Wẹ wẹ, iyọmọ na mu kan. Wẹ, iyọmọ na mu kan. Ẹ ti lele ẹta lọ, a mu kan wẹ nẹ, mẹ ọ la ẹre wẹ ne ọ la ẹre. A vbe gbe ni mẹ ka nọ wẹ wẹ. Don't talk anybody. Ni mẹ na tọ na ya, ni mẹ, ọ ye wẹ ti mẹ ta lọ kua. Ni mẹ nọ wẹ wẹ ne uwẹ rre ni mẹ. Mẹ vbe khẹ. Wẹ a. Ikhẹ. Imẹ wẹ ota yi bẹe. Akpẹrẹ ma nọ rhie igho mẹ ne I ya rrie ẹki a. Oh. Uwa rre, imẹ i te gualọ wẹ. Ka rhie igho mẹ ya rrie ẹki, mu egbe ẹki. Nẹkẹ ne I vbe guan, mẹ wẹ rhie igho mẹ ya rrie ẹki, mẹ ke ni guan. Emwa na miẹn igho. Vbe wẹ, a ma ya khuan, a vbe gua. Ẹ o, a tua rre. Ẹmwẹ ne uwẹ tama, te uwẹ mu ẹsẹ. Ẹ vbe na wẹ igho ẹrọ wẹ a ma na ya winna. U rhie igho mẹ ne I ya rrie ẹki. A ma vbe gbe nẹ. I khama wẹ nodẹ na wẹ, vbene ẹni, ẹdẹ na rhirhi ye ugbo, ẹdẹ na igho khian rrọọ na ye. Vbene a ma ye ugbo ke nodẹ a de do fi emwi na ye na nia. I do bo rre vbe rọ. Wẹ sẹ vbe ke ẹdẹ ke udu ke gbe. Pardon me. Ọni rhie ma wẹ, unu wẹ na gualọ yẹn. Unu wẹ gualọ yẹn. Unu wẹ na gualọ yẹn. Unu wẹ gualọ yẹn. Unu wẹ na gualọ yẹn. Kẹta wu gualọ yẹn. Unu wẹ gualọ yẹn. A tua rhie igho mẹ. Tua rhie igho mẹ nẹ khuẹ mu. Tua rhie igho mẹ. Tua rhie igho mẹ. Tua rhie igho mẹ. Dàmọ́ fún mi. Ẹhẹn, mo gbe. Yimẹ, yimẹ. Bóyá ju. Amen. Edian ya vbe ye. A, izẹ kẹkẹkẹ na wo, a vbe rre, wa rre, ma ghi rẹn mwẹ wẹ. Wa miẹn edian jẹse. Ẹ jẹse. Ọ ya mẹ vbe gualọ a dee na, ọ ẹ jẹse. Ẹ jẹse, mi rhọkpa ẹdẹ ma. Imẹ ne ọ ghi wẹ ẹ tua. Imẹ ni nọ wẹ. Ẹ rre owa. Vbọ ghi na sunu na ema? Eye, eye de rre kpa, ẹ ghi Ruby. Ẹ ghi mi wẹ mẹ nọ, imẹ nọ wẹ. Ẹmwẹ igho. Ẹ o. Sokpan ọ te vbe ọ mu ugbo, ọ winna. Vbọ ẹmwẹ igho? Iye wa yi na wa nẹ, iye wa nẹ uyo obọ. Ah, agua. Ide o, kọye, Osezia, kọye, yes, kina gbẹsẹ o, kọye. Kọ rhuan mwẹ. Odọ vbe mu. Mọ Osanobua wa ma. Kọye. Kọ vbe mwẹ, rhuan mwẹ ni igho. Kọye. Kọ vbe mwẹ, gbera. Kọye, ẹ. Kọ, kọye. Kọ vbe mwẹ. Ẹ, ne ẹmwẹ ọtuẹn nẹ ban, wẹ rre, wa wẹ rre owa. Okay, ẹ rre owa, ọ ladian. Erriọ ka, kọ vbe mwẹ. Kọye. Kọ vbe mwẹ. Kọ. Ye, Osanobua wẹ sẹ owa, Osezia. La wo wo, la, ẹ zọ o. La ne u gu mwẹ gue sister mẹ. Rhunmwuda vbene ọ ya ro vbe ọtẹn mwẹ, ẹ ma, ẹdẹdẹ gbinna mwẹ vbe agbọn wa gbe ẹbọ yọ, a rhe wẹ te ọ wa gu ẹku wẹ, ọ wa khian, ọ wa khian ẹbọ, ọ wa ro. Ivabọ la wẹ gbe. Gbẹngbẹngbẹng, wẹ hama tu wa ga, wẹ tu deva gua, wa miẹn. Gu mwẹ gue guan. Oya, la wa. Sia, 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 sia. Yin mwẹ. Ah! Irẹn mwẹ ne u kha nẹ mwẹ. La wo wo ye. Ẹ ni wẹ wọ da fun ẹ nọ, wa tie ẹbọ na, ẹ ma na. Sister na mose gbe ne ọ gha yin vberriọ. Ọ ma vbe mwẹ, wa ghọ mwẹ emwi ne ọ gha sunu, ya guẹ guan, ma vbe mwẹ, wẹ sẹ vbe mwẹ, kọ vbe mwẹ. Ẹki. Sia ye. Ẹ, ọ je vbe mwẹ ne ọ ma la wa. Una wẹ ne ọ mudia. Okay, ọ gha tie ẹbọ mẹ, vbe akhuẹ na do khama wẹ wẹ ye, Ẹki gha tie ẹbọ mẹ. Uwẹ wọ miẹn, u rhie ẹbọ ni ye otọ nẹ. Wẹ na hu yin mwẹ, wẹ na hu obọ dọmwa rre ye otọ. Iye ọna mọ, yin mwẹ. Ugu wẹ nọ ki ru akhara kọn gbe imọ ru. Eke na na miẹn wẹ aro ovbi ọmọ uwẹ, sẹ vbene u ya ye oya ne ọdafẹn, ọ na do gu mwẹ guan vbe ọvbokhan na. Wẹ ni gu iran hin. Ivabọ la iran va egbe a. Ivabọ la iran va egbe a, iran ọdafẹn na gbọn ni hin. A tu ọmwa na gbọn nọ. Ah, ọdafẹn wẹ. Je de ma tu ọdo ta rrie owa. Ni a rrie owa. De ma ta rrie owa, ẹ ti ta nọ de gu mwẹ miẹn ne tama wẹ. Ẹhẹn, ọvbokhan na. Ni mẹ na du a rrie owa, uwẹ ghọghọ yọ. Imẹ du wo sẹ ni je na. Ire dẹdẹgbe, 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 kuku kpa keghe ya, ya rrie owa, ọdọ ya rrie evbare. Iya. Uwẹ ghọghọ zua. Wa vbe ghọ takpa. Ọmọ sẹ kene iye ye, iye le evbare yo, ye otọ. Ọ sẹ te rrie evbare vbene ọ khọ, iye mẹ, ẹ mẹ miẹn ọkpa nọ khian ta. Ọni lughan vbe nọ na. Ẹ, dẹdẹgbe wẹ ya rre. Ivbi a do rre evba wan mwẹ egbe, ya do rre evba wan mwẹ egbe nẹ. U ma wẹ ne uwẹ gualọ wẹ, ovbi mwẹ vbe ọ sunu, u ma nọ mwẹ de bọnd wa nọ mwẹ, de u ghọghọ yọ. Ọmọ, ọni ma rhie ma ne u gha rre ovbi ọdafẹn. Ọ kan mwa ọkpọlọ, ọdọ, ọdọ. Je la ye Osanobua ẹyan wẹ. Ọmọ uwa ọdafẹn mwẹ ne ọ wuẹ. Ẹgun mẹ mẹ tama wẹ. Ẹgun mẹ mẹ tama je a rrie owa. Ihọ. A rrie owa je la. Ẹhẹn, ọ khan na fi werriẹ. A rrie owa. Ọ ma ihọ. Kí ló dé ẹsẹ̀? Ẹ kì. Mo mẹ ẹ nọ sẹtin nu dọba. Iyẹn gbẹ nu dọ ẹ kẹ ni je mẹ je. U gha dẹgbe dan wẹ. U gha dẹgbe dan wẹ na ru wẹ so eke ri wẹ ri ọghọ tun ri ẹse. Wẹ dẹgbe dan wẹ rubbish ni. A wa bua. Asita wa va na ni ma te ba wẹ mi no sunu ta da wẹ nu wẹ ya ro vbe ọtẹn mwẹ, I ma like, ọ sẹ na te guan yọ. Ite wẹ ni je nọ bu wa va, va ude. Ọtuẹn nọ wọ nọ ma nọ je ne egbe ma gba. U mi, ma mi nu ya gu ọtuẹn guan. U na mi se mo ka lo ta lọ ma. Eva na mi mu lo ma nẹ vbe, ẹ vbe ta fia di bẹ. U gha dẹgbe dan wẹ uyinmwẹ na ghe. U gha dẹgbe dan wẹ, wa mẹ nia wẹ. Wa mẹ nia wẹ. Baba na nọ tuẹn egbe. Wa va wọ riẹ. Ẹhẹn, kina do se kuyọ. Kọrọ, kọrọ. Yi. Ma rre owa ne odẹ, ẹ gha van odẹ, ijọ vbe ohan ruẹ sẹ emwa nọ. Da imẹ de te emwi ne I de te vbe rhie abe vbe evba nuẹn, na wẹ ne I tama ruẹ. Da ọ rre, so ena do a tama ẹre vbene ovbi ẹre ya tie ẹbọ nuẹn vbene wa ya zọzọ nuẹn vbe owa na vbe ẹdẹdẹgbe. Ena lo talọ mẹ, ena wẹ ne ọ la nọ vbe bu ọde. I ghi vbe tama ẹre ni na, emwi ne ọ han mwẹ ya na ro miẹn, ẹre ne imẹ ta na. Ọ ghi bu mwẹ a di ye oko, wa i gha van nọ. Iran ko, ọ wẹ iran gbe mwẹ vbe owa na, I ma na ru ẹwaẹn sẹ. Vbe ọ wẹ iran gbe uẹ ni, unu ọ ya mwẹ. Ọ hẹn gie dan, ọ dan mwẹ de rhọkpa owa na rre. I wa ye obọ si ehọ khama mwẹ, do ka ni rhie a die owa wan wẹ, a hi obọ kan ruẹ. Sẹ ya fẹ ne u ni, u wa rhie ase vbọ. U mẹ wan okhin, ọ sẹ ọna wẹ ne u gu ye guan, sokpan uyinmwẹ ẹn ma, ọ ma yo, uyinmwẹ ẹn ma rre. Nene iye ni mẹ vbe zẹ vbe wẹ, I a bu aro wa rhie atalọ ma. Enu wa khama ẹre na, ne ọ ma ẹro, Osanobua deba ruẹ. Ẹfianfian ma, ẹmwẹ emwi ne ọ ru. Ọ dan wẹ dẹrẹ wẹ wa na rre. Dala wo ta mẹ ẹdẹ ne ọ ke mẹ eva kpa owa ne do. Igbẹ da muẹn, ii. U le evbare nia? I te Lizeba. Ne ku emu. Na wẹ, wẹ. Ne ku ne a te wa ya wọ ọgọ ma dia. Ino wẹ wo wu ri igho mẹ. Do ọgọ ma dia wẹ. Wa ta ma mẹ. Wo ọgọ ma dia, sokpan vbene I mudia na, I wẹ gue mẹ. A ma ru ẹre, ẹ kọkọ ya du ẹ. I ka zẹ ugbo ne ọ ke rhie igho mẹ. Ugbo ni. I ka zẹ ugbo ne ọ ke rhie igho mẹ. Ugbo ni e workshop. E workshop kẹrẹ na winna evba na rhie evba. Evba ni e workshop mẹ. Evba e workshop mẹ. Usogho vbe na. Usogho vbe na. Ẹ wọrọ imẹ owa, mọ rhie wẹ ye owa. Na mi marry you o, no be you marry me o. Nu ma na ne gbe. Nu ma na ni wẹ ya kpasu. Nu ma na ni wẹ ya kpasu. I ma mu egbe ne ya. I ma mu egbe ne ya ni wẹ ya kpasu ya. No kori wẹ, no be so I suppose dey for life. De kenu keke nu aye, all my mates dey don reach that side. All your mates, you no dey talk the way dey for inside grave. U te nọ ru khuọ. Ọhọn ma wẹ ne grave ma sẹ. Wẹ nọ ma sẹ. Ẹ dọ mẹ go na, u go mẹ na, na dey take body dey rub. Igho mẹ ti ta lọ. Igho mẹ ti ta lọ. Igho mẹ ti ta lọ. Actually, igho mẹ ti ta lọ. Mẹ wa vbe sẹtin ẹmwẹ, I wa vbe mu egbe ẹmwẹ. Wa yo gu mẹ, ekeri nẹ, I vbe die. I vbe die. Ah, re ma. I die. Wẹ vbe zẹ rẹ kpukpu ya ni wo ni. I mẹ wa vbe mu egbe. Vbe uwẹ vbe ya ni, ẹ da kpukpu na do ya obọ vbe ya sun tọ. A Osa gba ẹ, a wẹ vbe gbẹn uwa vbe. Uhunmwu si vbe ka tọ gbugbe. Uhunmwu si vbe tọ gbugbe. Uhunmwu. Ọ ma ka ya obọ ya si otọ. Uhunmwu. Ya obọ si otọ. Uhunmwu yu ẹ ya eri mẹ ka, eri mẹ wa nọ tọ gbe, because eri David dọ gu uhunmwu yu ẹ. Izuọha. Uyinmwẹ. Izuọha. Uyinmwẹ, ya ho nuẹ. Izuọha. Ya ho nuẹ. U ta muẹ ghe. Uyinmwẹ, ya. U ta muẹ ghe. U ta muẹ ghe. U khama mwẹ wẹ. Khama mwẹ wẹ vbe khọn wẹ nẹ. Khama mwẹ wẹ khọn wẹ. Ẹ wẹ winna. Ya wẹ la rẹ dọ khọn wẹ nẹ. La khian wo ga, khian wo ya rhie nuẹ. Wẹ vbo yi, wẹ vbe wa na yi ẹre na. Mẹ a gha rhie iyolu wẹ, a wẹ te u ma le evbare. U ya de emwi ro, a ghe vbe uwu gbese wa na họn. Ọbọkhia o. Ọrọre mẹ. Ọbọ na rhie vbe ọkpẹn ne ọ ma kpẹn ni, ọ vbe ne ọ fian ima gberra. Ọ vbe ya ni iyẹn fo ne wo wa ban, ọ ko vbe sẹ odẹ ne ọ khian. Ẹhẹn. Ọ kẹ ni, a de tọ mu ekpo ne wa. Ọ vbe ya ru owa nia. Wẹ yọ, uhunmwu ya wọ yọ, kọ nọ ma ma. Ẹni ka de ba, ya de. Okay, a de. Yo, I ma rrie owa o. Rhunmwuda, uwẹ te do yo mwẹ egbe mwẹ ọmọ mwa. I mwẹ evbare vbe owa. Ọ, uwẹ te do yo mwẹ egbe mwẹ ọmọ mwa vbe owa mwa. Wa sẹ owa mwẹ. Ikpa rọ mẹ khue mu, owa sẹ wẹ mu viẹ. Ẹ ma ikpa. U sẹtin wẹ, righo mẹ ya wẹ to. Ya wa gbọ gẹgẹ yo bata mẹ, a mẹ u sẹtin. Ẹzẹ yọ re. Ikpa nuẹn. I gha gbọ gẹgẹ, wa gbọ gẹgẹ, gbogbo iyan, igari, ẹ ya kpọ. Egilẹ, wa yo mwẹ egbe mwẹ ọmọ. Ẹ rhie evbare, ẹ dia gbe okpia, ọ gha ghe okpia, ọ gha ghe evbare nẹ. Ọ fi obọ ya khara. Irriọ imẹ rrie, imẹ rrie owa. Ọ fi obọ ya khara, ikpa sua. Ikpa sua. Ikpa sua. Ye ko sua vẹ. Ẹ ko imẹ. Isi ẹ ló mu ahian. Wa ghi yan, wa ghi yan mu ekpe yo tọ. Wa sua ye o. De iye nọ do rhie nọ vbiẹ na. De iye agbọn kele nọ, ẹ nẹ nọ sunu wẹ, ma na miẹn wẹ, u ghi rhie evbare nọ vbiẹ. Ọ do mu ẹkpọ mu kua fẹ. Ọ na, okay, owa do gu irẹn, ọ siẹ na wa ma na tọ na ya ye ẹkpia nẹ. Na bọ la ma vbe nẹ. Gia khian, gi ye ya nẹ wẹ nọ, ya nẹ wọ vbe. A wẹ wẹ mẹ. Ma bẹ vbe ro vbe mẹ ba isi ye. Iye ma gbe ye ọnu ọtiẹn. Gia khian ya, ye mẹ ọgẹdẹ vbe oko wa nọ, ọgẹdẹ gbe wa gbẹn ye wo bu. Ba bọ la wa vbe yu ẹgu. Ẹzọ la ya gbe, ge ya wa khian, wẹ ma wẹ to. Uhunmwu ẹ ma na rhie igho nẹ nọ wẹ to a. Lọghọ wa la wa gbe. Ye gabu gabu de. Wẹ ko wa rọ rhie vbe ogu wẹ. Wa de mwa na. Wa, a sua ni, mẹ wa sua kpare ghẹ, ẹ wẹ gbe rhie la wa na. Wẹ nọ rọ. Ya so ọba ne ya rhie igho ne uwa rhie ẹki. Ne iran gele ya ghi ma le. Do khẹ ikpizẹ na do mu ye owa. Uwa. Ẹhẹn. Erriọ nọ, wẹ a khian. Ẹhẹn. Ne iran miẹn egbe sa mẹ yi nian. Ah, ah. Ọ ye wẹ wa ni na khuo ku iru asa ye egbe rre. A ghi vbiẹ vbe asọn rẹrẹrẹ, na gbele iru asa ye owa rre. Baba, ọ la wa egbe. Come, brother. Uyinmwẹ. Brother, where you? Yeah, wọ unu nọ wọ ta re. Iye gbe mẹ wọ sọnọ. Ọ sọnọ wẹ, wọ guọrẹ vbe uyinmwẹ. Dale, de a khu nọ khuẹ ko wọ dọ rre. Uwẹ na khuọn ta nọ nọ mẹ, iro wẹ na wọ do anọ mọ ta, wẹ na khuọn wọ dọ. I je rọkpa iro wẹ ra mẹ, mi rọkpa ma khu mẹ rre. I do tu je mẹ. A wa bẹ yu, a tama gu gha wẹ rre ma. Emwi vbe la wẹ gbe. Brother, ẹ tie ẹbọ mẹ o. Brother, ẹ tie ẹbọ mẹ. Uzo na tẹmwẹ ne ọ jẹ na wan. U gha tie ẹbọ mẹ gberra vberriọ, brother, ya tie nuẹ o. U na tie ẹbọ mẹ, ne ọ sẹ eva mẹ. I tie ọkpa ne u ye kpa respect o, brother, ẹ tie ẹbọ mẹ. Wẹ na khuẹn mi. I ye ti vbe rhie owẹ ra mẹ a. Ẹn, bọbọ na ne u gha tie ẹbọ mẹ, e ya mwẹ ọdafẹn ne u rhovbiẹ, I ne u rre mu ẹn. Rhunmwuda vbe ikhu rre ye obọ. Ogie ọ fu ẹ. Rhunmwuda vbe ikhu rre baba nuẹn. Wẹ danmwẹ egbe nuẹn. Brother Sodua. Wẹ danmwẹ egbe nuẹn. Brother Sodua. Ude ijuẹ ne, ijuẹ tama wẹ wẹ, u gha fọtọ rhunmwuda avbiẹ. Ude ima na khian owa na. Ọ gbe mu uwa vbe ijuẹ. Wẹ ya gbe kọkọ ere na wu gha ya. Ena je ine kene rrie. Ọdafẹn ekun wẹ kere na, otọ ni mẹ a gualọ dọkpẹ ya khian. Ni sẹ evba ni ya nọ, ne ọ si ẹre ọ ya wẹ a dee. Uyinmwẹ gu ẹ. Ẹmwẹ ne u de vbe owa, a mu ekpẹkpẹ kpa vbe emwa, owẹ a mu a rrie eko, ọ vbe soko, owẹ ne ọ zẹ ye zẹ. Uzuwa. Isọ ijuẹ rre mẹ di nuẹn. Wa zua. Okay, ijuẹ tama wẹ wẹ, room wẹ rre emwa, ugha wẹ rre emwa. Ẹdọkpẹ ya guru wa, wa eva kua, wa eva. Ijuẹ ọsẹ ne ọ mwẹ ọdọ vbe. Azọ ya sẹ ne irẹn owẹ ọdọ vbe. Udo na ọtẹn mwẹ ne ọ di na respect wẹ. Udo na ọtẹn mwẹ ne ọ di na wẹ zua ghẹ mọ zua. Ekhuo te mu avbe na, ma sẹ ne ọ rrie ekhuo. Vbe san, san vbe ẹki ẹre emwa na. Ne ekhuo mu wẹ, ne ekhuo mu avbe de ekhuo mu mẹ. Orhuan mwẹ, Osedia. Mẹ i ko de na do vbe ọtẹn mwẹ vbe owa. Uyinmwẹ. Kuowi, ọ zẹ abadabidi. Ọ zẹ vbene wa yi wa tobọ wa dee. Ni de no, emwi ne ọ sunu. Iwan na ma, Sakpọlọ ne orhuan mwẹ. Mẹ wẹ ke otọ a dee, wẹ rhie obọ ba emwi ne ọ ma ma. Oko. A wa wa. Erriọ nọ, ogieva mwẹ. Uwẹ vbe ugbo ẹ i gbe. Ukpika ẹfe je ni. Iwan na ma. Oko. Mẹ na wẹ, gie a rrie ugbo, ọ wẹ irẹn yo. Sokpan ẹdẹ, ẹghẹ a gha rrie ẹdẹ guọta. A wẹ mwẹ fi obọ ye ẹkpo rhie igho giẹn. Mẹ a zuọ, mẹ te ya kuan ne uwẹ wẹ do a re. Wẹ hẹ bu mẹ, kaka khian ne u ya rre. Bẹghe, ọ si ẹmwẹ rre, uwẹ na gha na, mẹ i wa ghe ma wẹ ọtẹn mwẹ ma ọ ta ke egbe ba ẹmwa. Erriọ iwe a rre, vbe ma tuẹ, ọ ma vbe khuẹn rre ọ la owa. Udo vberriọ mẹ i wa ghe iwe wa rhie ẹkpẹ, ọ rhie lefẹn. Ọ wẹ ne ọ kpa ghe, irẹn te do wa vbe ya gbe ẹre. Ẹ ma ọtẹn mwẹ na, ẹ ma ye, mẹ na ye. Itan mwẹ dẹrre evba, eke na gbe ya na rrie evbare. Mẹ gha sẹ owa ban, mẹ a filẹ emwi kua. Iwan na ma. Ya sẹ egbe iye mwẹ, ọ ma na guan, I fi emwi kua, dan u ghi yan rre owa nu. Iwan na ma. Mẹ vbe ta na. Erriọ nọ. Idobo rre evba, kọyọ nọ. Uwẹ sẹ, I wa hẹn ke otọ a dee na wẹ, u gha hẹn wẹ, ọ rrọọ vbe owa vba, na wẹ, evba khian gua. Ya. Na wẹ, orhuan mwẹ ne ọ ma, okhian. Wẹ rhie a ye. Okhian mwẹ okhian ne ma, I de ni la ọgha ni rhie ọga yọ ladian. Okhian mu a rhie rre. Ọmwa na tọ. Ọmwa ni fẹ si. Ọvbokhan ni evba ne guẹ, evba guẹ, ọkpa. Ije, uyinmwẹ ne uwẹ ya yinmwẹ owa wa fẹ rre. Ha? Ọ na mu uyinmwẹ ne ọ ma ma ẹre. Ya. Ọvbokhan na ọvbokhan o. Dena wẹ a ọvbokhan, uwẹ ne ọ bi mẹ wẹ mẹ ghi ma ọvbokhan. Dena uwẹ ya sẹ evba ne uwa dọlọ, u na viọ ẹkpo, u na viọ emwi, u na viọ adewa. Ọ yi ne orhiọn wẹ rrọọ wẹ emwa ne ọ wa wẹ, ne ima na ku ẹre nọ. Ọvbokhan na ọvbokhan o. Sakpọlọ, mẹ wẹ gu guan vberriọ. Ẹ? Sakpọlọ, mẹ wẹ rre ovbi ẹre rhunmwuda atuari ne ọ ma ma. Mẹ atuari, wa bu ni eni mwẹ. Imọ na biẹ nọ. Ghe iwiri gbu inu ogbọ na, ọ kẹkẹrẹ. O bẹgẹbẹgẹ, ọ deke ni ku emwa rre. Ọni mẹ. A zọ wẹ ye imi rre nẹ. Usẹ wẹ ya mọ ọdọ vbe, ghe ku wẹ ku wẹ eva, wẹ vbe uyinmwẹ ne ọ ma ma, emwa gu uwa. Ẹmwata. Emwa na gu uwa eva. Ẹhẹn, ọ na ọvbokhan. Sakpọlọ na, Sakpọlọ, Sakpọlọ ne ọ ma vbe ma. Sakpọlọ fian ọnẹ. Mẹ Sakpọlọ gu guan vbe ne ọ rhirhi miẹn. A ẹ gban ne uwa vbe atuari. Iyẹn ne ọ ma ma na tuari ni na ma wẹ, ne a na miẹn ọmwa kẹ wẹ ya nọ ọta na bu ẹzọ. Iyeke iyeke wa vbe atuari khian deghe. Wẹ, I gha mwẹ ẹghẹ wẹ nẹ, I ma mwẹ ẹghẹ wẹ, ọmwa gbọn wẹ khin. Mẹ a wa mwẹ ẹghẹ uwẹ, uwẹ a kan mwa sẹ ne u ye na. Agbọn ma guẹ rre yan, okhuo ma rrie, ọmọ ma biẹ. Wa ye uwẹ kpolo otọ, ya vbe atọ ru lele ovbi iyuẹ nekherhe. Ọma, a miẹn ne ọ khu egbe fua ima ẹwẹ vbe owa na. Wẹ ya, I wa rrie, wẹ I wa rrie, ọre na rrie ovbi ọghe Emọtẹsi ne tuẹn, I fi ọfua de su owa na. Wa zu agbọn vbe guan na vbe guan. Ẹghẹ ne agbọn ma gẹrẹ ne ọ hoa. Ọ gha rhie oyo, u ghi rhie ore. Wẹ egbe bọ rrie a dee. Eo! Otu rrie wa ye ye. Ee, ye mwẹ o. Ẹ o, ka mwẹ vbene ọ ye na. Uwa mwẹ wan egbe ẹre, ne do ye a wa ya sẹ. Ke ba kpa, vbene ọ ma na ya dọkporo ne ọ fua rre nẹ ne ọ do ya zọ ẹre. Ọ gha rhie emwi ne ọ na re vbọ ẹre. Iyobọ okhuo ne ọ fi owẹ ye oha ẹre na. Enọ ya viọ ẹre kpa iwọ da fọ ẹre, ọ na gbe viọ ẹre vberriọ. A vbe wan egbe. Uwa, ya ma ye. Vbe wan egbe, vbe wan egbe. Wa tu ọmọ na fẹlẹ sia. Ee, eo, ọ gha hi oyo, ọ ghi hi ore, a tama egbe, vbabọ, ọ la wẹ egbe. Arọwa o. Uyinmwẹ vbe owa, emwi gberra ghe. Arọwa. Ah! Uyinmwẹ! Ivie! Uyinmwẹ! Ivie! Ivie! Uyinmwẹ! Ivie, wẹ na khin na? Jesus! Jesus, emwi viẹ bọkhia o, ni mu wẹ dede. Bọkhia! U miẹn mose. Vbe Ẹdo avbe ye o, emwi a dia vbe Ẹdo sẹ vbe. I te wa lele ẹvbo uko ni. Ẹdo ye se. Ẹ o, mose mwẹ. Uyinmwẹ vbe sunu, eri uwa ye. Wẹ ọ vbe ye. Urria vbe ya mu oghọghọ na ni wa ghọghọ na rria. A tua ni nọ. A tua nọ, a tua ya khẹnẹ khẹnẹ nọ vbe a gua. Are you serious? A tua ọjọ vbe ya khian vbe owa do ghe. Ẹ i ni wa ne u ya tua bọ. A tua hohoa. I sẹtin mẹ tọ. I ju, avbe baba ni mu kpa na. I jọ vbe viẹ so mẹ ne ọ gha zọ vbe ọghẹ ne ọ ma ya kpọlọ. Ọ ya viọ mẹ. A tua emwi ne ọ ru mẹ, a tua ẹdibata mẹ. Ye to mẹ, I wẹ to. Uyinmwẹ. Ẹghẹ mẹ na vbe a rre igue na vbe ẹghẹ ni, a tua vbe a ye na, at least, ọ vbe a meet up to your standard. Imẹ na tua o. Shimi. Ẹ, na tua na ka rre igue, mẹ ọ ya mẹ ya lele. Mẹ ghi wa sẹ owa na tua rre igue, mẹ na hiọn vbe. Do rhie vbe ọni ma, emwi ya ma. Hey, happy to see you. Shimi, ghe, I da wa de na. E na zẹ gie ọmọ kpẹ ọtẹn na, ẹ o. I ma na do miẹn ọse mwẹ nẹ, I fa ne ukpọn. Ẹ i rre ma dee. Wẹ se. Ẹdo ma vbe guẹ. Osanobua nọ, u vbe zẹ gie a fi egbe werriẹ. Ọmọ ukpọn eso ni viọ khẹ wẹ. Ije o, wẹ se. Ije, ọmọ o. Ije rẹ viọ rre, ọmọ na ni gbọrọ wẹ die owa. Ije. Hell! Ivie na hin na. Hey! A tua uwu nẹ. Uwu nẹ na ya wa mu kun wa ye otọ. A tua ma ya vbe ba ghe dede oyibo barapa. Wa ghi viẹ. Ivie ni mi ni a rhirhi kherhe kherhe ne ivie ke kpa rre do. Ivie ye wọn wọn wọn. Ivie ye saguọ saguọ. A tua ya ye kene ye wudẹ wudẹ. Ah, eda na mẹ de ya dẹ na yo. Ile da na. I ma understand. Owa. Wẹ nọ, wẹ nọ. Ewa de mu ẹ. Wẹ nọ ma ohu a gha gbọ wẹ. Mẹ na wẹ, ina vbe a rhie opi ne egbe mwẹ kherhe kherhe wẹ, ọmọ na gbọn ye vbe khin. Wẹ si mẹ ke do ne ghe ọmọ na gbọn ye. Ọ si mẹ ye wan wan wan. Ọ si mẹ na wẹ, a viẹ wẹ vbe ya sẹ mẹ a re. Ọ si mẹ ne mẹ vbe a rhie igho na kherhe kherhe. Ne ya vbe rhie okhuo ọba. Ne ya vbe rhie igho na ghi rhie ukpọn mu ẹwẹ. Ne ọ ghi zẹ ibọ ba. I do gbalẹ, I do rhie ukpọn sọtọ na gha gbẹ. De wu hẹn wẹ avbe iyakafa khian gha yọ, wa ina la guọdọ ẹre. Na vbe na sẹ vbe kẹdẹ rre. Aro emi ọlọ wuẹ. Bẹ ẹbọ ya gbalọ mu ara mẹ. Wẹ mẹ. Ina ẹdẹ ẹbọ ya gbalọ. Mẹ ẹdẹ ẹbọ ya gbalọ. Ya mẹ vbe gbuẹ. Wẹ mẹ ẹbọ ya gbalọ. Ya mẹ vbe gbuẹ. Eni mẹ vbe ne. Ya mẹ vbe gbuẹ. Eni mẹ ne gbe vbe ni. Mẹ a tua rhie agbọn. Ẹ o. Mẹ obọ mu, ne ọ mọ mi igho, ọ mọ mi igho ne, I kun ẹvbo, I mọ mi ẹvbo. Egie, iran mọ mi igho. Ya ghe I kun ẹvbo, I kun ẹvbo ma ti ha sa igbe, I ya ne uwa. Igbe, u ya la uwa ghẹ. Asigige ne u si lele mwẹ ye. Asigige ne u ya wuyi. Asigige ne u ya wuyi. Wuyi. Ah, o, emi ya fi okhuo ba. Ah, emi ọlọghọ ya. O ye ha kere. Eri ọse mwẹ kẹ. Àwọn ọbọ, wa ya fi okhuo ba. Eri ọse mwẹ kẹ dore. Eri ọse mwẹ kẹ dore, eri ọ vbe ye wọn wọn ma. Eri kari were, we u winna, de mo ka nya were. Ẹghẹ ne a ma ma la wọn wa. Ẹghẹ ne na, ẹ na miẹn ni ye mu ẹ. Emwi ne ọ ma zẹ wẹ, ẹ ni bi ye zẹ wẹ ba ria. Ẹ mẹ a tua ri, ẹ mẹ wẹ. Ọmọ ne ọ kẹ nọ, ọ ya. Ẹ mẹ wẹ. Ẹghẹ ne mi na, ẹghẹ ne mi na ma, ni a na mu igho bubu mu ku iwẹ, wẹ iwẹ yan kọ to vbe wẹ nẹrẹ gbe. Erha mwẹ, erha mwẹ, la, erha mwẹ. Gẹri okhuo mwẹ, uyinmwẹ na, a wẹ nọ, kpọnọ sa wa yele da tẹkọn, igho ghi fo. Dan wẹ la wa. Ẹ wẹ, ẹbẹ bọ ya ro wẹ, ọ gha ri ka ye. Ya mi le gbe tua. Ọ gha ri ka ye, ẹbọ ya fẹ. Ya mi le gbe tua. Ẹ ri ka ye. Ẹbọ ya ka lele wẹ. Ọ ka lele wẹ. Ọ la wẹ gbọdọ. Ẹ jọ na fi amu. Ẹ jọ na fi amu, ma na fa. Ẹ jọ na fi. Iran wẹ na de ta wa o. Osakpọlọ na kpa wan kpo, wa ba yan zẹ uwẹ ye. Ọmọ na kpo wo ni. Ọmọ wo ebe na kpo wo ma. Wa ma na kpo family wa. Wẹ ma ma. Wa miẹn ọkpan ne uwa lele okhian, wa vbe ye egbe ta ẹre. Okhuo, okhuo ne ọ rre ogbọdọ. Wẹ ọkpan ne uwa ye ta ẹre. Lọghọ ma la wẹ. Wẹ. Unu ma ti wa ye mẹ ya ta mẹ degbe degbe. Afianma na gha. Abia mẹ mẹ ma. Wẹ, vbene a miẹn wẹ, uwẹ ro miẹn vbe dako. Wẹ, vbene imẹ ya tie ẹbọ ne uwẹ tie ni wẹ, kọ igho ma koko ẹse. Wẹ, ne a ya miẹn wẹ, mẹ ro vbe ru wẹ, erha uwẹ ma, erha ma, erha ma, erha ma wẹ ni dan wẹ. Igue ru. Ọ ya na re. Lọghọ ma la wa vbe igue. Ọ la wa vbe igue. Ọ la wa vbe igue. Igue rọ biẹ ọmọ dan ya gbọ. Ọ la wa han la igue. Igue biẹ ọmọ dan ya gbọ. Igue ne ni bu akẹkẹ dia. Ẹ gue, gue, kama. Gue, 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 na. Ẹ lè rẹ, ẹ lè na, wa gbo ohun, wa gbo. A wa gbo ẹ. Wa gbo. A wa ni ka fi wo kpi we. A wa ni ka fi wo kpi we, ni ka fi ẹ fu wa. Nu ya rẹ gbe ba yo, wo ko wa. Ẹ ya ha mọ bọ ni nọ fa mẹ. Ẹ ya ha mẹ nọ fa mẹ, bọ ni ya gbalọ mẹ. Ẹ ya ha mọ bọ ni wa ya ra mẹ. U kia lẹga wa ya. Iye, mẹ wa na hin na. Ife na mi ye ha vbe mọ gu mẹ. Ife ni mẹ ni igho na wa rre igue. Iya tua o. Ghe nọ sẹ mẹ, wẹ sẹ vbe egbe nẹ. Uwẹ sẹ, avbe wẹ na vẹ ukpọn na mẹ na na. Iye mwẹ, uwẹ sẹ ọse mwẹ. Wẹ sẹ. Mẹ wa na gbọn. A tua ukpo ni ẹre hẹn mẹ. Ele vbe a fi ugbẹrriẹ na. Hey! Wẹ sẹ. I wa vbe dọghe, I na wa vbe dọghe ẹki na bẹsẹ na wa vbe to. Ne mẹ ke na vbe a jẹ, na ya slay vbe igbe vbe tian. Anọ. Ivie nẹ o. Vbe ya vbe ni giẹn, I gha zọ ma na size ni giẹn wa. Vbe bọ la iran vbe ọtẹn egbe. Mama, mẹ ni ya vbe ya khian. Ẹgẹ wa mu ukpọn, wa mu ukpọn, wa mu ukpọn ruẹ wẹ ẹgẹ. Ọna i vbe ya gba khua ne I ya de to mwẹ yi. Ẹ ni gho mẹ ne I ya wẹ to. I mu ni ọmọ na size mwẹ, I giẹn ọẹn. La giẹn ọẹn ne u viọ nẹ. Ah, ah, ẹ wo viọ nẹ. Ọmọ ẹyọn. La ya zigẹ sẹ wa, I wẹ ne I zigẹ mu ọnọ na guẹ ne u vbe ya. Uwẹ sẹ ọse mwẹ, wẹ sẹ, a tọ ẹbọ la egbe. Yan ẹnẹ. Ọma wa. Wẹ sẹ. Kọ, bye bye o. Iye, ivie vbe ugbe. Igho nọ ya dukpọn ya gun, ọ ya deke, ọ ya degie, ẹki na dẹsẹ vbe abọ la iran vbe ọtẹn egbe. A tọ ma miẹn emwi, ele bu a change ma. Mẹ a wa rhie ọkpa zọ vbọ, mẹ a vbe mẹ. Ẹ ko, lẹbi mẹ a fi werriẹ na, I ye village champion. Ọ, owa. Oh! Sanyo ya bi mẹ na. Mẹ ya bẹ wo da wo. Akpakẹ wẹ ye ya wa khian. Atamegbe. Ọna kpa sẹ ọguẹ. Ọna kpa ọ mẹ yan vbe vbe do, mẹ yan vbe na ru. Ọna kpa ọ rẹn. Yinmwẹ. Anyways, ihe ti lele wẹ ta lọ. Mẹ ne uwa miẹn vbene level wa change na. A level change. Ọ gele change. Iri odẹ je mẹ. Ge, ẹ da wẹ, ge, uyinmwẹ wọ ba nua na. Wẹ na wẹ ba nua ni ba nua. Uyinmwẹ ma ye ukpọn rrie. Iye wẹ emwi ne ọ ma ẹzẹ wẹ. Mẹ ne vbe tu khian wa ta lọ emwi ne ọ ma ẹzẹ wẹ. Ne I na wa mu bọbọ rapẹ wa mu gba ni wẹ ye na dede. Vbene uwa mu osẹsẹ na, wẹ ya hin yo dede ye owa. Iye wẹ ọnii ọ zẹ wẹ. Lahọ ye wẹ. U ba nua na, emwi mwẹ mu yo na. De wẹ na hu emwi wẹ. Ọmọ na gbọn wẹ hin, wẹ na hu emwi wẹ. Ọ na wẹ hin. Wẹ na mi igho ya dẹlẹ na. Eye dẹ gbe okhuo. Eke na mi igho ni ma kan wẹ. And then mẹ wẹ dọ sẹ vbe ne ọ ma ghi viẹ. Ne ọ yọ ọkpa ro ima ne ọ gha ye eva ọ ghi ma nẹ. Ne ọ do ẹgu. Erhẹvbiẹ nọkpa ma nẹ. Ìwọ sa mẹ ya khian wa na gbọn. Baba, ọ khian la egbe, baba, ọ la. Ya mẹ to ni mẹ asọ amu yu nẹ, ma gha. Ọ sẹ wẹ ni, baba, ọ khian la egbe de. Ìyá wẹ ni la wẹ egbe nẹ. Ọkọ nu ro vbe, uwa ro vbe miẹn. La wo, la o, la o, la o. Ọni mẹ ni mẹ la wẹ ya fiẹ wẹ ọni mẹ. Uwa ma fo. Awa. Ah, I wa la kpọ ayọn ni. Ne I ya bẹghe odẹ. And you okay, Jebe? Yinmwẹ, ọ ghi yuẹ rrie, ọ ghi yuẹ rrie. Biẹ ki gbẹn na rrie lele uwa vbene u ye na obọ, ye mwẹ o. Iye. Ah, ọ sẹ wẹ ne I vbe abọ khian la egbe. Ọ ye dọ ma miẹn mwẹ agbọn dẹguẹ. Ọ na usọkpọn ehan dẹgiẹ okhuo ne ọ rre owọdọ. Erriọ ọmwa vbe wẹ vbe ọ la owọdọ nẹ. Ivie a ya ka wẹ kekeri na miẹn ọnọ, egbe gbagbọn na wẹ egbe ọkhọ wẹ viẹ. Vbene I ta ẹre ọ khian ye vbe owẹ, ọ ye vbe avan viẹ. Ah, yinmwẹ obọ ni kebe khian. A i do yọ rrie ya wa lele. Nene okpia wẹ, ọ mu, ọ kọ wẹ mu kpa mu ra ni san mẹ. Nene okpia ni ghẹ, ọ lele ọfọ, ọ lele ọfọ, ọ gbuẹ ba, ọ gbuẹ ba. Yinmwẹ khian wẹ gha lele. Uyinmwẹ! Iye ne ọ lo ẹre na fo. Uyinmwẹ. Gie mwẹ she. Uyinmwẹ. Ma she. Ọse wẹ ni wa viọ ya na. Ọse wẹ viọ ladian. Egbe mwẹ ya ye pọkọpọkọ, emwi ne baba vbe ra part viọ lẹ, e ya ladian. Ivie wa ma vbe mẹ o, Ivie wa mu ayọkpa ma nọ ye va mu. Isa o ghi Ivie mẹ nẹ, Ivie wa, Ivie ọ zẹ vbe egbe mwẹ. Ivie. Ọ wa kẹ vbe na wa zẹlẹ ukpọn gu mwẹ. Ee, u miẹn emwi ne I ya ghe, u miẹn emwi ne I ya ghe na ivie. Vbene I wa ya biẹ. Vbene I ya koko ẹe ladian ke miẹn wẹ obọ ni gbẹzi ni iran rhie wẹ zẹ evba nọ. Ovbi mwẹ ọse wẹ ya werriegbe vẹ ladian. Iye, iye, ni mẹ ke ebe na ye rrọọ vbenian. Wa ta yi, ọ ye viọ kọ. Vbe imẹ te iran ghe wọn ni san. I na wẹ te iran wa te, di imẹ na khin na, uyinmwẹ na khin na. A tua rre unu dan. Iye. Obọ ni gbẹzi. Oghẹ vbene I la owa ni ya kie, ni dẹgbe viọ baba ra pajọ. Amata, u ma gie ẹsẹ yan uhunmwu tuorre ghe a tuorre. Ye ima ni talọ gbe, wẹ wẹ ọmwa ni mu egbe khian na talọ gbe. Ẹ oghe. Ima ni talọ gbe la khian kpa si a ẹ. Ẹrọ a fi obọ dẹ kpe yọ egbe la tuorre. Awọ da wẹ de, awọ ti khian mu avu gie okpia vbe. I khian mu avu mu gie okpia vbe, wa vu ye khian mu gie okpia vbe. Ọ ghi da. Ẹ nọ mwẹ evba. Tọ I gha da gha ọmọ mose vbenian. Ye ghi wu wẹ. Ekia ni ọ gha i wa dọn vbe bẹghe wẹ ne ọ wẹ egbe kpe o. Ii, ọ gha wẹ wẹ wa ga. Ẹ nọ, rhunmwuda ọ nọ bẹghe ọ nọ vbe mẹ, ọ tọ mu. Ọ gha wẹ wẹ wa ga. Ẹ o, Ivie wa ka o, wẹ sẹ vbe kọ, Ivie. Ọ wẹ sẹ, ọ sẹ mwẹ o. Osanobua khian debọ, Osanobua khian sa wẹ sẹ na. Ivie. Ivie. Mẹ gha miẹn vbe eto ne imẹ a suẹn mu yu na, ọ do tan sẹ mwẹ ẹkun. Ya gha de ye vbe ima gbọghọ. Kakabọ. Ẹ, yẹn ma miẹn emwi. Imẹ, wẹ ma mu eto ne ọ ta yu ye nian. Wẹ wa mu ni yọ nẹ. Ya wa mu yu wo ye. Ya wa mu yu wo. Ebẹbẹ ọmọ ni biẹ. Ẹ na ko wa de o, vbene I do gbe wẹ fua emwa na. I da khuẹ, I ya khuẹ hia kpa rrie owa. Ye ẹwẹn na nọ mọ, ne I ya khuẹ miẹn mwẹ vbe owa. Ọ wu wọ na. Ọhọn nọ wu. Wa lẹ ye ne I ya rhie evbare. Ovbi mwẹ wẹ ma rẹn yu ẹ. Ọghẹdẹ ne ọ wo ne kpẹkpẹ wa lẹ wẹ a miẹn owo ni sẹ yọ. Erriọ nọ. Ọ ye kutu kẹkẹ vbe gilẹ ne tẹtẹ. Lajẹ ne I ya rhie, a na ta lọ sẹ ne I ya rhie evbare. Na ya rhie evbare, ivbi mwẹ. Wo mọ, wo mọ. Ee, Demudia nọ okpia. Ye mwẹ o, Atuare. Ee. I na wẹ ha ọ ikpe. A ghi miẹn uwẹ, mẹ wẹ I khian ẹre. Ẹmwẹ ọmwa nọ, ẹwinna ugbo na ọ rre na nọ. Ah, ẹwinna ugbo mẹ vbe ru. Ẹ, ma ta vbe nọ ghẹ, ẹsọn ọbọ ugbo vbe odọ mẹ vbe dian, mẹ ọkpa nọ vbe dian, mẹ ọkpa nọ vbe dian. Ah. Ẹ, ọ siẹ. Wa ghi wẹ ne a ye na, wẹ do wọ siẹ ma khama akọnmwa wia. Mẹ tu wẹ wa do dọn. Ẹ, I nọ ghẹ wa ta, mẹ tobọ mẹ kpe ivbi hẹ, mẹ vbe ye uwu egbe ghẹ uwa. Wa ruẹ, a ma rre nẹ. A ma ru a rrie evbare. Sẹ ya fẹ. I nọ ghẹ wa ta nọ rrọọ ogieva mwẹ. Ma do vbe do te, ọvbokhan mwẹ ghẹ Uyinmwẹ. Ọ wa rhie udobo mẹ vbe owa, ọ wa lọghọ mwẹ vbe owa. Ẹghẹ ẹwaẹn mẹ rhie ukpu otọ, a rhie okhuo odẹ na kevbe ovbi. Ma rẹn ọmwa na do dọ vbe do khian vbe rẹ. Ẹ? Wa wọ mwẹ, egbe wa wọ mwẹ. Wa, I na zẹ okhan nọ. Ẹ, ne kherhe ogieva mwẹ. Ọ kevbe ta ivbi, ọ ya ivbi do wẹ nẹ, agbọn mwẹ emwi do a hẹn vbe. Ẹ, wa ghọ fi vberriọ. Ẹ, dobọ ẹrọ ghẹ, ne I vbe miẹn khian, ya sẹ owa ba nọ mọ vbe le evbare. Iwẹ? Ma le ye. Ah, ọtẹn mwẹ ne kherhe ne ọ rre owa. Ọnii nọ nian, ne ọ ni vbe a rrie ugbo so. I na wẹ ne ọ rrie ugbo ne ọ rre ubẹzẹ, ọ ma vbe ọgba la koko. Okay. Iran rrie owa ghẹ, ovbi ọkhan kherhe ni, ne ẹ vbe do rre, ọ ma vbe do vba evba, ẹ vbe nọ khẹke. Ẹ nọ o. Ma, ọkhan ni wa hia. Ẹhẹn, igbe a de se side wẹ. Ne I do miẹn owa. I na wẹ uzọla nọ de wa su mwẹ ye uwẹ do ma yi ku. U ye hia ne u sẹ odọ mwẹ. Ẹ mwẹ ma rre, ya rre. I da rre egbe, I na gbe do khama wẹ. Erriọ nọ. I na vbe kere mẹ, wẹ ugbo na, ẹ nọ ye. Ẹ, ne kherhe. Wa ko. Ọ ma wẹ vbe a ko. Ọse mwẹ. Yo. Ma yi ti kẹ ni ko ma ya, ọ ba mi ma khan vbọ. Okhuo ne ọ wẹ ne I wa kẹ ẹre sin. A ye Osasu nẹ na, erriọ eni wa wẹ egbe ye okhian ẹko ẹre. Ne ike sin ne mu egbe ẹre na. Ah, I vbe miẹn ọmwa vbe agbọn. Ẹ, iye Uyinmwẹ. Wa kha ọtẹn iye Uyinmwẹ. Ẹ, koyọ. Koyọ. I ka gu ẹguọn vbe ẹdẹrriọ ne ọ ka ghẹ Uyinmwẹ, u na tie ẹbọ ne ọ ru, u na tie ẹbọ ne ọ rre otọ, u na tie mẹ. U na miẹn guẹ mẹ a si yọn, ọ sẹ egbe. Ma miẹn Uyinmwẹ ne ọ ya rre kẹghẹ, ne ọ ya rre ọmọ ikpẹdẹ ra na, ọ vbe kpẹ nẹ nian. Iyayi ẹre sẹ ọyẹn vbe wa wa vbe je vbe odọ. Han? Okọ mwẹ ọna ọvbokhan. Han? Uwu imẹ ọvbokhan. Vbe rhunmwuda wẹ u ọ biẹ mwẹ iwu idiẹn wẹ. Ẹhẹn. Erriọ nọ, ọmọ nọ ka sa agbọn khẹ ra vbe iye, ẹ uwẹ i ghi na mọ dan. Ẹ wẹ na ta idiẹn wẹ udan, ẹ, Ẹghẹ ne I ya wẹ birthday uwẹ vbe ya celebrate ọwẹ. Ọkpa ẹ mọ tọkpa na ẹ wẹ ji. Ẹhẹn. Ma ni rhie ma wẹ, wẹ ka sa agbọn khẹ ra vbe iyuẹ. Emwi na ma miẹn vbe agbọn dẹ. Rhunmwuda na na tie Osakpọlọ, I ya ya una kan mwa na. Ọ si ne u ma na yan ba owa, ne u ma na tan vbe owa, ne u ma na ma. Lare, uwẹ ye ovbi iyuẹ ne u yin mẹ ya mọ mi igho vbe obẹ, a tua rrie agbọn. Ra, u wa mu ya nẹ wẹ, nẹghẹ ọ i wa rre odọ nẹghẹ ghi rrie owa. Ọmọ ghi vbe rre do tu ra vbe iye vbe owa. U biẹ wa. De ti biẹ wa. Ẹ, wẹ tu biẹ wa. Ọmọ wẹ, ọmọ wẹ wa khin wẹ kan mwa yọ, do tota ye kegbe, ne a ya nuẹn wẹn, ghe ti biẹ wa. Wẹ sẹ ja ọgbọ egbe mwẹ na khin egbe mwẹ, wẹ sẹ ti ta mẹ ne u guọ ude. Lao. Hàn? Lẹ nana miẹn wẹ ọ wa mu ẹn ni, wẹ sẹ ti guẹ guan, a khuẹ, ọ khian na ewa na rre. Ọ, ẹ lẹ sẹrẹ vbe dekẹn ne uwẹ, wẹ vbe lele. Mẹ. Wẹ na miẹn mẹ wẹ mọ ọmọ jọ, uwẹ na mu mẹ rria. Wẹ mu mẹ rria, u na ta wẹ rria, a ba gbe. U ma nọ mu ẹn rria. U i khọ nẹ vbe ivbi uki a dia kpe, mẹ nọ, ne emwi dan na do vba khara mwẹ. Ne I wa ya biẹ, ekherhe ya wan sẹ nene ọ ye. A ma da ọmọmọ do wẹn, do wẹn ne u do sọki. Wa ho wa vbe agbọn. Ẹmwẹ ovbi iyuẹ ne ọ khian guẹ vbe owa na, ke uwẹ ke ovbi iyuẹ ke imẹ ne ọ la hin owa na rre. U ma guẹ, I ka khama ẹdẹrriọ. Ma I wa rrie, ọ na rrie ọghe Mọtẹsi gbọn wọn ni fo ya guọ wua. Koyọ. Wọ ye? Ẹ sẹ. Koyọ. U vbe kpẹ nẹ nian. Ah, de ne u wa ye uwu egbe vbọ? Ẹmwẹ sẹ wa vbe ya rrie owa ne u bọ duẹ. Hey, okhu vbe kpẹ nẹ vbe kpẹ. Unu kpẹdẹ egbe mẹ ne kpẹdẹ eva kpa kẹkan. Ah. Uwẹ khin mwẹ na tua rria, uwẹ khin mwẹ nẹ. Ẹ, I khian wẹ nẹ nian, a ye ọmọ ye uwẹ ọmọ na wẹ ne ọ rre rre. Okay, rhunmwuda a ghi zẹ ọmọ, a ghi zẹ ọmọ ye uwẹ ọmọ na wẹ ne ọ rre rre. I ghi si do tua vbe isi, do tu ye mwẹ vbe owa, do tu otẹn mwẹ. Kaka, emwi kpa je, na fia khuẹ. Make sure ne wa rrie, wa rrie owa ọdọ. Ee. Ma o. Koyọ. Ee o, Osanobua. U gha wẹ rre ma o. U miẹn ghe wẹ vbe ẹrinmwi. U ma wẹ u nọ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn nọ. Vbe a kpa du ọtẹn mwẹ ne ya ikiki ọnrẹn na kiko fẹn, eke ne uwa ya de fi, ne u ma ko ya san ye ẹzọ via, de ne ọ yin mwẹ ru. Ya i rhie wẹ vbe ya i gu, ya i ma kpẹgbe ima guọ. I gha ladian vbe iwe wẹ vbe ẹdẹrriọ ni. I wa rre sẹtin wẹ zẹ vbe ọtẹn ne ọdiọn, ọtẹn na wa wan ghe wẹ. Wa, ẹgu mwẹ gbuẹ, brother, ẹgu mwẹ gbuẹ vbe ẹdẹ ọkpa, ẹgu mwẹ gbuẹ, ya gbogbo na gbọ mọmọ. Heo! Kene rre na mu ẹdẹ na, ọ mu ẹdẹ nẹ na rria. Ọ mu ẹn rria. Ah, Idemudia. Ọna Ivie. Mẹ nọ o. Te ne uwẹ la ẹvbo na re? Akota ne dia ivbe. Ne dia mwa na? Ah, u tie akpẹgbe, u ma ti vbe nẹ mwẹ mwẹ a. Wẹ ma imẹ rre ẹvbo na. I ma understand. Nẹ mwẹ wẹ asa o. Iye, Ivie baby, wẹ ma imẹ ma rrie okhuo. Idemudia, ototo giẹgbe. Agbọn ya fẹfẹ rẹn vbe ẹvbo na wu ma rrie okhuo nian. Ẹvbo ne hia kan mẹ. Wa tọ vbene u ya ta. Ẹ i si egbe, wẹ mẹ mudia khẹ. Eh? Wẹ i khẹ, ọ sẹ ma na rrie okhuo. Mẹ wẹ mudia khẹ. Idemudia la wo wo. I wa lẹ do ya, I ligue, I ma miẹn okpia ọmwẹ, I wu wẹ, ehin lele. Ah, ah, ọ wẹ ne ọ vbe tuagbe. Ọ wẹ a tuagbe, rhunmwuda uwẹ mẹ na rrie igue na. Ah? Ivie wẹ guan na. La Idemudia, ẹmwẹ wẹ ya mwẹ kpa owa rre yeye. I rhie odẹ ọse mwẹ. Kọ. Ọ si wọ rrie. Imẹ te zẹ rrie ovbi ne iran do ya vbe ẹvbo odọ. Ivie baby. Ivie. Irẹn wa kue. Abi ni a miẹn ivie ọvbẹ nẹ? Edo ma kpa cha ya. Iwẹ mwẹ wẹ. Ya mu sunu iwẹ. Ẹ i mu ukhu, ikpa sẹ owa wẹ ẹ nuẹn o. Mu owa wẹ nuẹn, u rhie owa vbe ukhu, wẹ ọ ya nọ rhie owa vbe ukhu. Ẹhẹn, ọni mẹ wunu wẹ a ru. Ah! Wa gha do a tu mudia emwa na. Wẹ wunu wẹ rriọ ẹ. Ẹ tu wẹ baba wẹ vbe ukhu. Mu unu rriọ ẹ. Ọdafẹn ma mu igho, ọdafẹn ma mu igho ye uwẹ. Emwi ne ọ mu igho ye uwẹ ba, u dada kpa do a tota ye owẹ rẹ. Erha ya mwẹ ọdọ. A wa bẹ ye uwa. Vbene uwa rrie owa ọdọ, erha guọghọ ye khẹ. Ije kọ. Evi mwẹ. Osakpọlọ na ne uwẹ na wa tu mẹ sẹ na. Eya ma. Eya ma. Ije. Iyo, e mu rre. Ne ọ de kan ghẹ a tua ni. Vbe ọkhan. Iyẹn mẹ lóye. Ah, ena ya fẹ nọ sunu na. Ena ima na. Ena ghẹ vbe werriẹ mwẹ. Ena ọkpa vbe owa vbe a tua ni. Gẹrẹ ọkpa, ena ya ọmọ ọdọ a. Ena do sẹ vbe iwe na wẹ emwi rre ototọ ẹre. De emwi ne ọ gbe kẹn, ọ ma na ye kẹn vbe mwẹ kẹn mudia. Ije lahọ. Igho ne I te ladian, I ladian. I do, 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 igho vbe ọ kha sẹ ukpẹ vbe wẹ wẹ. Ne u na ladian, vbọ miẹn ne u na ladian? A tuari, ọ ye obọ esi ọlọghọmwa ne ọ lọghọ ẹe. Orinmwẹ ke ya ọmwa tuari, a tuari ka ye obọ esi nẹ. Wẹ ma rẹn na ye, mẹ kpa ya khama ọka ẹgbọ ghe rre uwa nẹ. Ne ima do zẹ vbe iro, a deghẹ igho nọ a tuari mu ye ọmọ uhunmwu. I ma i rhie werriegbe gia, na rhie gia ne orinmwẹ die owa ya. Rhunmwuda ọlọghọmwa ni mẹ ma nọ ya si na mwẹ ọmọ. A tuari yan wẹ ghe na agbọn ghi ye, ọ mu agbọn rria na ke mẹ orinmwẹ sẹ evba. Ọ wa ya ghe, de ne ọ ya ghe. Ije, a tuari. Ọ ka vbe a mwẹ, ọ vbe a mwẹ vbe a rrie ne oguẹ. Ọ ma, since uwẹ je na. Okpia ẹmwẹ kherhe, eya vbe sukulu ladian tobọ vbe jo re, I vbe gualọ otọ re. Ẹhẹn. Ọ ma, wẹ do rrie ore, u sẹtin ya khian, vbe orinmwẹ, ne uyinmwẹ deba tuari ọ khian ya rrie ore, wa ya gualọ otọ ẹgbuẹ, emwi ne ọ ya khian vberriọ na, wẹ te ya gualọ otọ re. Ọ ma, ẹmwẹ ni wẹ, but ẹmwẹ ovbi iye mwẹ nọ, ọ ya mwẹ khian. Ọ ma o, u rere o. Ọse mwẹ ni. Ọ bo khian o, ọ te sẹ ẹdẹ a. Ẹni kherhe. Kọ. Mọ vbe kere nọ wẹ. Dezi fian iba. Mọ vbe do ma gbe. Ẹ o, ọ i wa rhie ikpẹdẹ a ni mẹ ke sẹ emwa na, I ma miẹn ẹvbo, ma wa jo. Ẹni ẹdẹ ọgọ sẹ. Odẹ yi mwẹ gha rrie. Ne a tuari a ya ye uwa vbe ya gbe mu a ye owa. Ena ko ẹdẹ yi mwẹ ne ya rrie evba agbọn. Odẹ yi mwẹ mẹ gha rọrọ asẹ vbe na. Wa tuari oho a, ọ vbe bobo ya gbe ẹbo, ẹ miẹn emwi kpao vbe rhie obọ ẹre yi ne ọ ma nẹ. Imẹ dẹ emwi ne u ye obọ. Ọse mwẹ, irẹn kele okhuan ye, ẹ, fian ma. Ghẹ, ya wa sẹ do nian, ẹ? Ya wa gualọ isi ẹre na, tama ọdafẹn ọmọ ọdẹ ne ọ wa winna. Ẹ? Ẹ yọ a tama. U dani. Ozẹ. Unu ọ kiro na jọ na ya la wa. Ẹ yọ a tama o. Wa sẹ do na mi winna tie ne mu egbe ne ya winna. Ko a tuari wa tie ẹre do na wa ya zun dan vbe evba. Oi, uwu ukhọ a tuari, eke ne ọ rhie wa la na wa gie. Uwu ukhọ ẹlọghọ na gualọ, a tuari wa ni. Wa tie ẹre do ban. Vbene a gba mwẹ, a ghẹ, vbene wa vbe je na vbe igue, erriọ ọ vbe a ye. Ẹmwẹ mẹ a wa wẹ nọ. Ya tie ẹre, di wẹ nọ wẹ. Ọ na wọn, mẹ ọ ya vbe ọmọ a, irẹn ni miẹn, ọ na wọn dọ nọ wa. Ya iye mwẹ ne ọ ma mẹ, ya ye sikpan sikpan. Uwi, ugbolo ki mẹ uwi a gha mi, uwi a gha mi fu. Ọni sẹ ọse mwẹ, ọ ma ya mi winna vbe do ya tie wẹ. Ẹhẹn, u tie mwẹ, mẹ ọse wẹ, a da fẹ mẹ ọse wẹ. Ọ ma ya tie wẹ. Ivie, ọgbẹni ke gualọ wẹ, uwẹ ẹse kakabọ. Ẹse ne u nẹ ọvbokhan mwẹ, uwẹ ẹse. Sokpan ọkpa vbe nọ, u ma vbe ru ẹse o. Ẹhẹn, agbọdẹ a ta ẹmwata. Epa, I ma understand. U sẹtin understand, rhunmwuda wẹ, obọ ne u ya ru ẹse ne ọvbokhan mwẹ, ẹse dan ẹre nẹ, ukpọn ne u viọ nẹ, ne ọ ke ya yọ nian, irẹn ghi ghe gbe vbe igbiagia. Ena wẹ, mẹ ma di iwinna ni wẹ iwinna vbe do. A te vbe na ẹmwẹ rre uwẹ, ọsiọmwa, ọtiọmwa na ke Ẹdo rre, ẹdabọ mwẹ fi werriẹ. Ke obọ ne uwẹ rhie wa ke Ẹdo rre do a dee na, uwẹ do mu ọlọghọmwa ba ọlọghọmwa ni ye egbe ọvbokhan mwẹ. Wẹ ne tama wẹ na. Epa, la wo wo, ẹgui. I mẹ ghe erriọ khian do dee. De te vbe deghẹ ne I ghẹ vbe viọ nẹ nian. Ọwọ ne ọ rre ọwọ dọ nọ nian, mẹ a ma ye gbe gie nian. Wẹ ghe okhuo ne ọ rre ọwọ dọ nọ. Ẹhẹ. Ibọba vbe rapa hia fẹfẹfẹ ne okhuo ne ọ rre ọwọ dọ yọ, a rhe họn uyinmwẹ ma. Ẹhẹ. U ghi dee nian, u na wẹ wa do ru ẹse ne ọ ba lue, u na fi ukpọn ne a ya la ẹre, u na viọ nẹ. Ẹhẹ, te I gu iyọ o, ẹse ya kpọnmwẹ wẹ, u ru ẹse. Uhunmwu, I ra ka ru ẹre, ẹse ne u ru na, ọ fu wẹ gbe. I ma ka ru ẹre. Ẹ o, ẹmwẹ mwẹ na ta. Mẹ, atua, mẹ, atua. Wa gu ẹguan. Wa guan, mẹ wẹ ne I vbe tama wẹ na. Ọ wa vbe khama nẹ, uhunmwu khian do, ọ na rro vbe. I do bu ẹrọ, a wẹ gba ne uwa eva, wẹ, ọ gbe kan. Ke uwẹ ka vbe ọse hia fẹ nọ mẹ vbe na, na wa gba rẹ ru uwa. Epa la o. Iyọba. Ẹsẹ vbe rhie uwẹn rriẹ. Iye mwẹ. Ọ wu ẹre ọ khian ye, ọ rhie uwẹn rriẹ, wa miẹn. Epa la wo wẹ gui. Uyinmwẹ. Uyinmwẹ rre owa. Ọse na ma. Bọ hia. Ọ ye na miẹn wẹ wa rrie eko. Wa rrie eko. Ma ma wu je, wa sunu. Wa hin. Ẹ mẹ dia wa na miẹn. Ai mi ukpa na ma rrie. Ọ wẹ ne I ya dukun na, ọ wẹ te uyinmwẹ a ghe uyinmwẹ igbiagia. A i miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ye unu kan, ọ wẹ de igbiagia mẹ gbe vbe Ẹdo a, ne a na miẹn na viọ ukpọn guẹ. Ah, ọ na da fi mẹ. Erriọ uyinmwẹ evba, erriọ owa, I ma ma wẹ gualọ emwi ne ọ ma. Ne I wa yi iboba, ne I wa do rre ukpọn sẹ otọ, wẹ na gha gbe ẹsẹ, ọ wa zọ ẹre vbe erha ọnọ zẹ. Ọ ma emwi ne ọ ma, ẹ gualọ emwi ne ọ ma. Egbe igbiagia mẹ mu na. Ẹ si mẹ, ẹ na sukpọn ne ukpọn na hin na. Ọ kpọ wa yan na. Ye vbe ya dọsọ na igbiagia, igbiagia ya zọ, ya zọ wulo ma khọkhọ ya. Rhunmwuda miẹn ni, rhunmwuda. Rhunmwuda, ususu. Wa miẹn ni, wa ukhọ. Ọse mwẹ, emwi iran vbe tama wẹ. De rhunmwuda egbe ba nọ mwẹ na nu mwẹ na, ne u na rhie uyi nẹ, ọ si ọ na rinmwian ye mwẹ. Wẹ vbe la ọchẹ ne u vbe fi uyinmwẹ werriẹ. Si mẹ sia. Anu ghẹ do vbe fi werriẹ. Wẹ si mẹ vbe ọre ma eva nọ. Ne I ya bu uwi a dẹ ni do aro vbiẹ wẹ. Uwẹ ma vbe owa na vbe na. Ọ la wa wẹ ma. Ọmọ ya. Ọ ba si ma vbe ọre. Iwẹ ni do a khian. Ọ wa. Iwẹ do a khian rhunmwuda ọ vbe do vba evba na ya na. Umu wa. Ni kpa sẹ nẹ. Ọ ma. Mọ bu die owa. Kọ, ya gualọ wẹ a die owa. Eni mẹ ni nọ mẹ na yo ẹ. Eke gbigbi ẹgia mẹ mu na. Ni wa gbalẹ igho, wẹ do gbalẹ to sẹ si fua o, ọ wa gualọ. Ma vbe wẹ nọ. Owa nẹ. Arowa. Avbe dian o. I. Uyinmwẹ. Wẹ rre owa sẹ. A wa vbo re? A wa vbo? Ọna Uyinmwẹ. Wẹ ma bẹghe mẹ, a wa vbo? Ẹ, ne u na rua ọnii. Ne u na rua ọnii, Idemudia. Uguọ ma guọ ma huẹn ye wẹ, uwẹwẹ. Uwẹwẹ, uguguẹguẹ ma ye khuọnmwi ukpa. Mẹ, ọ gu ni ye ni. A uwẹ. A uwẹ na gbunu yọ ẹni. A Idemudia na gbunu yọ ẹni. A wẹ ne ọ de guọghọ iran wẹ, iran ya he wẹ Idemudia. A ta vbe sokpan iran wẹ, wẹ ne Idemudia ne ọ ma ma. Ne ọ si owẹ ne ọ ma ma, ne ọ hoho a ne u gualọ a de emwa na ni. Ne ọ ya rhan unu ne ọ kẹkẹ ni, ya tie ẹbọ nọ sẹ mwẹ. Avbe ọ si ore wa ya do vbe obọ mwẹ. Uwẹ ma vbe obọ mwẹ. Ao, a wẹ. Ghẹ gui, ghẹ gui. Di yẹn mu ro mi. Ghẹ gui. Mẹ ma ghẹ ko rhiẹn emwi kha. I, wẹ na wa bẹghe mẹ. I, okpia ba vbe ni mẹ ye. Ọ gbe irẹn yan. Wa do rhie aro, wẹ ka do rhie aro ọgbuẹ. I gha, uwa gu mwẹ vẹ ẹdẹ iyun. I gha sa ọdọ ku vẹ ẹdẹ iyun, ọmọ na vẹ iye eva. Uwẹ wẹ ọ ni wọ gbuẹ ẹdẹ iyun. Ẹ o, ẹ o, afianma rrọọ. Ọ wẹ ke na re ni ghe, ẹ ni la ghe. Mudia kẹ mẹ kpa. Uyinmwẹ uwẹ. I na la owa ladian, I na do vba wẹ emwa na. Mẹ. Isẹgẹ wa gha la kpokpo vbe. Idemudia nokpia. Isẹgẹ wa gha la kpokpo vbe dada. Gu mwẹ la owa ladian ne kpa. Afianma rrọọ, afianma rrọọ. Ẹmwẹ uwẹ mẹ ya vo, okhian mẹ ye na. Mẹ ya khama ighẹ vbe na uyinmwẹ wẹ ye. Uyinmwẹ na tie wẹ, uyinmwẹ wẹ tọ gbuẹ tọ kẹkẹ. Iye, ọmọ lọghọ ẹwa. Ọ ni ọ gbuẹ. Ọlọghọ ma u khin o. Ọ ni ọ gbuẹ. Ẹ, i mu yan bọ. Ike ta wa zọn hu. Ivbi ọ ya khana wẹ. Ike ta wa zọn hu. Rhunmwuda na wa khin o. Wa, enu mu do yu wa kpole ya kpa. Okpia wẹ khẹ vbe a khin. Yu wa kpole ya kpa, wa gbe ọgụ wa. Udọn ẹ, Erija. I wa bọ la wẹ gbe. Ọ vbe de wa mu de du gu vbe ru wa wẹ ni kpolo wẹ fua. Ni kpolo wẹ fua nu de guọgua. Nu de guọgua, nu ru zẹbulu kene. Nu gbe wa gbọn. Nu de fa gua. Nu su wẹ de wẹ rọ wa. Nu gbe vbe ẹkọ. A wa wẹ Nu gbe vbe ẹkọ do gu gbu ẹ. Ẹ, i ro vbe. Ku, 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 ku wẹ kene ne ọ te wẹ ne ọ ho wa gu gualọ rre. Ni wa bọ la wa ya egbe. Ma mi udan na. Wa wọ rhie gba gbọn, ovbi emwi khọ. Ọ Ọ vbe ye de mudia, wa mudia gu mwẹ sua wẹ. Wa de vbe wa vbe agbọn. Ọ nu na ni ya de vbe nọ mẹ, ẹ ya tua sẹ nọ. Vbe ya ji yẹn ne uwẹ rhie ni tua sẹ nọ, ọdọ nọ nu fua. Dẹ ne ọ ma ma, wa ho wa. Ọ bi lo wẹ ne ọ ma ma ni a de. Ọdafẹn wẹ vbo? Ọdafẹn wẹ gbuẹ, ne u gbe o, u sun uwu. Uyinmwẹ, Uyinmwẹ! Uyinmwẹ! Lare, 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 lare. Erika. Wọ́n dẹ̀ kú Uyinmwẹ ọsọ kẹrẹ. Erika no too zuọ do ti bobo. Who ẹ zuọ do na la o? Erika no too zuọ do ti bobo. Bẹ́ẹ̀ wá gbọ́, hama. Erika no too zuọ do ti bobo. Karo vi mẹ. Erika no too zuọ do. Because who who are? Ni a suọ wẹ kẹ mẹ bi la. A suọ wẹ kẹ mẹ bi la ne kue mu. Isa na tu bọ so zuọ. U ki wẹ ni gẹ, u ki e. U ki ọlọghọ. Ebe no le zuọ. U ki ọlọghọ. U ki ọlọghọ. Una aro vi demu, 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 demu. Ai, demu, demu, la wa vẹ gbe. Ai, demu, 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 la gbọn ni. Iye mẹ nọ ki wẹ ti ye bu ni a do gua. Ọ sọ ma ye here. Do gua izo. U ki agha lẹ. Wa Buhari wa. U ki agha lẹ. Ni demu, demu, U ki agha lẹ. Rugba wa gbọ. Ai, demu, demu, la gbọn ni. U lẹ mi bu wa. U lẹ mi bu wa. Wa ro, wa ro, U lẹ mi bu wa. Wa ro, wa ro, wa ro. Iba bọlá wa. Iba bọlá wa ti nẹ wo. Ọsẹ nu wẹ na vbe wo. Ọsẹ wẹ ni okọ kan gbe. Okọ kan gbe, okọ kan gbe. Ọsẹ wẹ ni okọ. Okọ kan gbe, okọ kan gbe. Okọ kan gbe. Ọtọ rẹ kẹrẹ de. Mẹ. Awo. Ije. I ka tama ruẹ wẹ, Ajo. Ne ọ de kan ghẹ uyinmwẹ vbe ọdọ ẹre. Mẹ rre nẹ nian, I na wẹ I do tama ruẹ emwi ne I miẹn vbọ. Ge, wẹ, wẹ, do ẹ. Iye ne ọvbokhan, vbene uwẹ wa kanmwa sẹ na, wa vbe gu ukpọbo na la nẹ. Sakpolo. Akpọnmwẹ Osanobua, mẹ wo ọkpa rre ba emwa. Wa na miẹn ọnọna, ẹ obọ mwẹ na miẹn. Ọghe obọ na la. Ẹhẹn, ẹ i kha vbene u ya gu mwẹ guan ghẹ. Iran fian wa ọsẹ ọ ye ke ọnii. Lare, emwi kemwi ne u rhirhi wa miẹn vbe ọghe obọ ne u yo, gie wa wu yu ẹko ẹre na. Ẹko na ne u rhie ba yi na, gie dẹ ba ba ne ọ rre uwẹ ẹre. U gha werriegbe na, u na werriegbe na ma mwẹ. Orinmwẹ ghẹ uyinmwẹ ọmwa ne ọ na ma mẹ ghe orinmwẹ ni, ọ ma ye obọ ẹre si. Emwi rhọkpa lọghọ mwẹ ọmọ. Wẹ emwi ne u miẹn vbe egbe ọdafẹn vbe odọ ni, a tuarre agbọn, wẹ ne wẹ ku ebu ẹre. U bu ẹre, wa gba ne iyọn ku ni, iyọn wiẹ ẹghẹ ni. Ọ ghe mẹ ne ọ tama mwẹ ẹghẹ ne ọvbokhan, u ti yo. But ẹghẹ ne emwi ya na ma na tuarre, ọ gha mu ya fẹ vbe ya, wa gbogbo gboloko lele iko wa na ya fẹ. De akọn ni vbe ya gbe ugboloko. Ẹ i vbe ya ta na wẹ, a tuarre agbọn ye obọ ẹre si, emwi ne ọ lọghọ ẹe. Akọn ni vbe ya ta, ọ ma he kpan fua rọmọ nu. Uyinmwẹ ọ ye obọ si. Gẹmẹ! Unu ẹguẹ, a wẹ emwi kherhe wẹ ọmọ ke kpọlọ gbe. Emwi ne iran ru ba ẹmwẹ ne u ta na. Emwi ne iran ru ẹre. U ghẹ werriegbe tan sẹ ọna wẹ gbe hin oba owa. Ọni mẹ. Sokpan ọmọ ke kpọlọ gbe ọ ya mwẹ a ghe wẹ. Ẹmwẹ kẹmwẹ ne u rhirhi miẹn, ọ wẹ nẹ wa vbe tuarre agbọn. Ọmọ ne uwa miẹn, wa ya mu ukpada ne uwa zọ. Ẹmwẹ wa ma gbọn tama mwẹ, ẹmwẹ na na nọ ma ma na nọ wa khuọ unu ladian na. Ya la wa da, I ma ọni werriegbe ye ọ. Wa kọ mwẹ vbe ẹsẹghẹ. Ọvbokhan ne kherhe nọ ẹsẹ gbe, wa vbe tuarre, wa ya fi awa da wo wọn. Okhuo dan wa na hin. Iye ọmọ dan. Ọmọ, sokpan ọkpa nọ, u ho ọmọ o. Mẹ ne ọmọ diọn vbe okpia ne ọ rre owa na, I miẹn mudia gẹgẹgẹ, ya miẹn ototọ emwi ya fẹ. Ya vbe gie tuarre irẹn, emwi ne ọ sunu. Ivie. Ọna Ivie. Dear, let me call you back. Die, die, wo bi nọ ni hin? Ivie, Ivie, u ma miẹn ọtiguẹ. Lare, Demudia, wa miẹn agbọn ne u na go lele mwẹ vbe owẹn. Heu, ẹi mwẹ ma. Ne u na zunu vbe owẹn, vbe ọ sunu, wa viẹ ba. Eo, Demudia ne ọ ga. Osanobua ru ọ zẹ vbe egbe imẹ, mẹ ma de ye ebe. Mẹ na ti wa wu, ya rrie wẹ zẹ vba mẹ. Ha, I te a de fi vun. Erriọ agbọn wẹ wa ye. Mẹ họn sẹ ya ru igbiagia, ọ wẹ wa gbe ovbi Ẹdo ne ọ ba ye. Mẹ. Ọse mwẹ, ọvbokhan ẹghẹ uyinmwẹ. U na gbe ẹkẹ, avbe ivbi akafa ni ma ma ni, ne uwa yọ vbe Ẹdo, ya gualọ emwa ne ọ fi yọ ne ọ fi vbọ. U na viọ gie ne ọ yọ, adafẹn ya gu ẹguan, ẹ ghi rrie. Wẹ wa gha da gbẹn uwẹ nian, ọ ikpe rua gie vbe onisan. Heu! U dẹghe vbene agbọn fi wẹ, e frustration ọ ya wẹ khian na. Frustration. Ọ khian gie wẹ yẹn. Ọni mẹ. Ghẹ, ne uwa ya hian vbene u miẹn mwẹ ban wẹ la wo wo Ivie. Gu mwẹ gualọ iwinna vbe Ẹdo. I wẹ okay, no problem. Zẹ ovbi ẹre ọkpa ni ma gba khin. I will look for a wheelbarrow pusher. I gualọ nuẹn. U do a push a wheelbarrow vbe Ẹdo. So, de nọ frustrate wẹ ne u khian na wu na. Huh? For your information, wẹ mẹ gbe a gia vbe Ẹdo. Are you serious? Ghe, I wa mwẹ eke ne I na winna, self-employed, ẹ i ru vbe Ẹdo. Ne I tama wẹ, ẹ i gbe a gia. Ọmọ na gbọn. Gha wọrọ owa nẹ, eri wa ta lọ, emwi ne ọ rhirhi la owa ne ọ wa ta. Gu mwẹ yo na ye vbe enu, enu a dan hia agbọn. Ihọn. Ẹki gha i gbe uwa nẹ vbe Ẹdo, wa diguẹ. Wa gualọ ne ọ do mu ọlọghọmwa. Wẹ wa ghẹ da gbọn uwẹ nian. Eh? U ya bolo egbe wẹ, oyi, u ya rhie egbe wa. Ah? Ivie baby, Ivie baby. Ne I ya tie wẹ, ghi khama, ayo a yi mudia, ọ bu na ẹdẹ. Ọmwa akpoto nẹ, ma gualọ ne ọ yan. Ivẹ ẹvbo na, I demudia ne ọ ga. Danmwehọ, the point of correction. Unu wẹ ni nọ wia ni wa gu ebe va gu ẹre. Yo be va gu ẹre, a o, ẹ ma sẹ emwi ghẹ tẹ. Ghẹ ne I khama wẹ vbene I wa ye na, ẹki ma gbe mwẹ emwi rhọkpa. Ẹki ma gbe mwẹ, I rre do tue, rhunmwuda ọse mwẹ ghẹ uyinmwẹ, ọ ya mwẹ ya rre, ẹ vbe rhunmwuda egbe ọmwa vbe uwẹ, rhunmwuda tuo ohua, u fi ẹtua, u sọlọ aro sẹ ọkpọn, I mwẹ ghẹ wẹ, wa ho ohua. Ọ ma gu mwẹ khama wẹ, eo, ọ miẹn fi sẹ wẹ igho zubu. Ọmwa akpoto nẹ, a gualọ ne ọ yan ẹn. Wọn, a hiọ a yi mudia, ọ bu na ẹdẹ. Wẹ, wa miẹn, wẹ, ọ ikpẹ bọ usun a hiọ ye owa. Ẹvbo na, mẹ a vbe họn. Wẹ, Ivie, Ivie. Mẹ ọ hia miss wẹ sẹ. Ẹhẹn, ekpa vbene ne I winna ne I ya ta ni. Once wa miẹn, ya wa. La wẹ mianmian la, wa gualọ egbe igue wọ nẹ. Ivbi a die Ẹdo, ne ivbi a die unu vbe ye. I tu kpọkpa mu mẹ bu mẹ ni mu nẹ, mẹ ya do mi mu na, na be tu dẹgbe ke Ẹdo di kue. Aje, ọ bẹ agbọn ni rre. I do vbiẹ ivbi guẹ, ne I a receive call. Ẹmwata. I like, yeah, I do at home. Sẹ mwẹ wẹ sẹ o, ije, ma te phone gu mwẹ. E SIM card rhie yọ nẹ. Ẹ o, wẹ sẹ vbe egbe nẹ. Ọlọrun na zọ sẹ agbọn. Uwẹ sẹ o. Wẹ vbe mwẹ phone na. Osa wẹ sẹ. Ni ko wẹ ni do, ni a khian. A wẹ wẹ a rre wẹ do. Ọ ma wa wẹ a rre wẹ do. Iyo o, a wẹ do. Ah, wa rhie mẹ miẹn, ọ ma miẹn emwi rhọkpa. Mi vbe mwẹ phone. Iye na mu mwẹ copy werriẹ nẹ, etọ ikẹ. Eo, ma vbe uwẹ nọ. Yọ wa rre kere ya, mẹ phone kere nọ. Ọ ne ọ ya ke mo ma sẹtin dama yo to mi ẹdẹ mẹ. Ah, Ivie wa ma vbe egbe nẹ. Wa ma, ọ ra wọ sẹsẹ. Te te gha wẹ kpakakpaka wẹ gha ye mẹ, ọ rre mwẹ fua. Ya ya ugbia zuzuzu wẹ. Vbene a tua ugbia khian. Ma wa nọ vbe owa na, wẹ ma. Ee, orhuan mwẹ, ọ bọ khian o. Koyọ. Ihun, Koyọ. Ya hi okhian ma. Eya mẹ, okhian mwẹ, okhian mwẹ ma. Iyọ nọ. Emwi ne I wa rhie ba do ta vbe emwa na. Ọre ne ọ dekan ghẹ ọtẹn mwẹ keke vbe uwẹ. I vbe tama iye mwẹ nẹ, iye ọ ma rhie ọmọ ta yi. Ma na. Ọ sunu ni. Imẹ ye, imẹ khian ladian. Ne I ya ghe otọ emwi ne ọ sunu. Ya ye ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ, ne ọ kan, ne ọ dekan ghẹ ẹzẹ, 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 ẹzẹ ne wa rre owa, ne wa rre iye owa na. Hàn? I tama iye mwẹ, iye ma rhie ọmọ ta yi na wẹ ne wa bu ẹre, iye mwẹ wa je dian. Iye vbo yi? Ọnii ọkpa vbọ, mẹ te wẹ, wa wẹ ya gberra gbe odẹ, ọ vbe rhie ukpọn kpa nẹ, wẹ rhie odọ yẹ. I, ọ na gha bọ, ọ vbe kpa. Ọ vbe rhie odọ wa, dẹgbe ọ ma la ya. Nene emwi ne I sunu na, ya I wẹ ọ guẹ khama mwẹ a. Ẹo, imẹ khian ka nọ ọta nẹ, I gha nọ ọta, vbene ọ ya guan, I ya guẹ guan. Ma. Wẹ sẹ, ẹ gie kpẹ gbe o. Ao, ẹ kpẹ gbe. Wẹ sẹ, ọ ma kẹ wẹ ya bẹ yọ. Ya bẹ yọ, la rre kherhe mẹ kherhe. Gha lele obọ ne I ya muẹn. Ẹ, wa la rọ. Wa lele. Wẹ mẹ like wẹ na. Uwẹ sẹ. Iwẹ mẹ wẹ ka bọ. Ọ sẹ una rhie uwẹ ladian, ya khian ladian ye nọ so. Rhunmwuda Eric a ye. Eric ovbi amwẹ ka ye. A rhie okhuo na ya mwa la odaro, I rhie ọrọ na nian. Ọtẹn mwẹ ko yọ. Ẹhẹn. I te yo vbe owa emwi ne odẹ, ya gualọ wẹ. I sẹ evba vbe urho owa, ọ gu vbe diẹdian. Ne odẹ ni ẹghẹ ne imẹ ya rre vbe ẹghẹ akota. Ọdafẹn wẹ, ọ sa yọ mẹ ne mẹ wọn nẹ. Ọni iwinna. Ah. Ọdafẹn wẹ ne ọ mẹ ghe ọ da sẹ nọ. Ọ na ka yọ mẹ ni wọn, mẹ i rre ne odẹ, ma sẹtin, I wa ya lovbiẹ. So, emwi te do tama wẹ vbe ọghe ọdafẹn wẹ ne odẹ. Ọre, ore ni yo. Ore ni yo. Ore ni yo. Wẹ ka mẹ ka ore ni yo na, na do tama wẹ ọghe ọdafẹn wẹ. Ne ọ ya de mu ẹzọ ne uwa gui kugba keghe deba, emwi ghi vbe ju uwa obọ ya. Emwi ghi di ma obọ ya. Okay, azẹn ghi khin. Uwa zẹn. Ẹhẹn, wẹ ta. I gha tie wẹ ni gu wẹ guan, ni nọ wẹ ọta. Ọtẹn mwẹ, wẹ kan wẹ ka egbe kan rẹn. Ọmọ na gbọn ni, wẹ ka egbe kan, ọmọ na gbọn ni. Ebe mẹ ya mẹ egbe kan sẹ vbe agbọn. Ọmọ ni hin azẹn ne ọ ma ma ya gan ne ọ ma biẹ. Ọ i ni khian kan mwẹ kan. Rẹn lọghuẹ na, agan ne ọ ma biẹ lọghuẹ na. Lare, I ka vbe tama ijuẹ nẹ. Deba ọdafẹn wẹ, ne a koko kpa, ne a rrie owa ẹre na rinmwian, ne ọ jabọ wẹ. Iran emwi agbekan, agbekan lọghọ, vbe agbekan lọghọ egbe. Ọ lọghọ, ọ i ye te ye lọghọ egbe na, ọ rhie okhuo na ma wẹ te ọ biẹ. Ẹ mọ lọ, ovbi ẹre rinmwian ba. I ma wẹ vbe ma ra, I ma duọ, si vbe ya rinmwian. Ẹn, agbajo ma. But a i zo ye ti ye mọ rhọkpa o. I vbe ya rinmwian ku, ovbi a ru, mẹ na ya rinmwian. Ọ miẹn agbọn, agbọn wẹ bẹghe nian. Ẹ na, wẹ ọdafẹn wẹ, de nọkpa wu ju ẹ. Brother la. Wẹ tete ju ẹ na. Iro wọdọ I gha tie ẹbọ mẹ, wọdọ ye. Ẹ I gha tie ẹbọ mẹ, brother, iro wọdọ. Ẹ I gha tie ẹbọ mẹ. Wẹ ya ro ẹ na. Wẹ ya ri okhuo ye, wẹ nu ghe wẹ ma tie ẹbọ na, wẹ kha wẹ do a like ẹ. Ẹ I gha tie ẹbọ mẹ, brother, iro wọdọ. Ọ ma wa, dobọ ẹrọ. Uwo ma o, wẹ, kevbe imẹ, kevbe iye uwẹ, kevbe ọdafẹn wẹ, a jọ gha gbe kan na ya rinmwian. Enọ wan la wowo. La baba la wowo. Emwi ne ọ yi ma ya rre na tẹmwẹ, orhuan mwẹ ghe Osakpọlọ. Ọ wẹ iran wẹ ne ima do rinmwian wẹ. Imẹ ne I do rinmwian wẹ ba. Imẹ ne I do rinmwian wẹ ba, ya mu mwẹ ti wẹ ba. Imẹ ne wẹ. Ogonu ẹ. Ẹ o, mẹ ma rẹn na ye vbe nana, uwa ghi Egbe guọ mẹ o. Oko mwẹ. Ẹ o, do mu mwẹ ti wẹ ne I rinmwian mwẹ ni, ma wa mi rhọkpa. Ara Osaruku ma yan nọ rhie vbe kpakpa ẹ nọ. Ah o. Ka la wowo. Yi. Ugbẹn wa ma rẹn ne uwa do rinmwian mwẹ ba, mẹ a la owa, ne I ya hẹ ẹvbo. Imẹ te rhie ugbo, ne u du wẹ, wa vbe ọmọ nọ ne ọ ya mẹ tota mwẹ. Ọmọ ne uwa do rinmwian na, ke irẹn ke iyatọ si ne ọ biẹ, ẹ iran ye eva nọ na nia. Baba la ọ, arriọfẹn nọ ke rhurhu, ne ọ wa wẹ. Ẹ iran ye eva nọ na nia. Baba la ọ. La ọ. Baba la ọ. Ẹ lẹ wẹ baba ghẹ. I ma lele. Ọ wẹ ke na he ni ghi, ẹ ne na ghi, a tuẹ rrie agbọn. Kọmwa kọmwa ne ọ tuẹ rrie agbọn. Ọ gba wẹ ghẹ. Iyinmwẹ tosi ne iran vbe ye yin. Ko vbe. Sokpan nọ, ọ vbe wẹ zẹ, ẹrẹ mwẹ, ẹgia kha. Vbe rhunmwuda wẹ zẹ vbe aro ọmọ mẹ ne u khin vbe ẹvbo na, I ya rẹn wẹ vbe ẹvbo na dee, u ma he kpannọ irẹn ghe mwẹ dẹ, u ma he vbe ghe emwa ro te ẹmwẹ ne ọ wegbe ma mwẹ. Vbe vberriọ, a ya duẹ khian. A duẹ khian, isi ka sukpẹ vbe egbe iran. Jọ na sọnnọ mwẹ. Ọ na gbele, ọ na vbiẹ kẹkẹ, I gha kinmwi nẹ. Ọ na sọnnọ mwẹ. Ọ na sọnnọ mwẹ. Ẹ a ta. Osakpọlọ, te Osakpọlọ zẹ ẹ a ta na. Yeye vbe ẹmwẹ na sunu. Wẹ iye ne ekha tosi na, te ọ gua yin vbene a rhie yọ ọmọ. A miẹn aro vbiẹ mwẹ. Ẹ ya sunu. Ọma, egbe a wọ wa ban, wa vbe yu ẹkpọn wa, wa ma rẹn wa. Ah, uyinmwẹ. La, la rre ne ovbi mwẹ. Rẹ sikẹ ovbi mwẹ. La ovbi mwẹ, ne I wa ya ku ugbo rre. Egbe gele wọ khian mwẹ. I te vbe gualọ ọmwa ne a wa viọ ọmwa sẹ ọghe iya kugbe sin. La wowo, uyobọ na mẹ. La ọ. Ee, gu mwẹ mwẹ zẹ vbe ọghe iya kugbe. Kẹkẹ emwi ne iran wa ya lẹ. La ọ, baba na. Ẹ izẹ. Ẹ izẹ. Izẹ ne uwa ya lẹ. Ne uwa ya lẹ ovbi mwẹ. Okay. Wẹ so ovbi mwẹ, la o, la giẹgiẹ o. Izẹ abi? Ẹ. Okay. Wẹ so ovbi mwẹ. Kọ. La giẹgiẹ. Ilo ni ẹsẹ do kere. Ẹu, egbe ghi egbe, I miẹn ẹkun. Ah. Iye vbe, iye, ẹdẹ wa gbe. Ọmọ na iye si, ọ ya gbe. Iye, iye, iye. Power. Ugbẹn igba na sin. Irigho ne ugbẹn ne u vbe ẹzẹ vbe ọ ya kugbe. Ne u vbe dẹlẹ emwi ya lẹ yọ. Imẹ vbene u khian ẹre. Izẹ. Ẹ, vbe ọ ya kugbe. Ya, ya, ya. Mizẹ. Ayi zẹ ne irigho ne u Ni na gu ọmwa dia wẹ ni. Ni na gu ọmwa dia, wẹ sẹ okhian na mu mwẹ ne u gie mwẹ zẹ. Wa mu mwẹ gie mwẹ zẹ kẹkẹ ne uwa ya lẹ ne u rhie ikpu. U gie mẹ, u mu mwẹ gie mwẹ zẹ. Uru biẹ mwẹ na. Mẹ ọ wan rhie okhuo biẹlẹ ọmọ a? Mẹ ọ wan rhie okhuo biẹlẹ ọmọ? U wa mu mwẹ mudia. Ẹ i ye egbe ma vbe sa ko. Ọ ma ghẹ gui, okọ ma fe kọ ọmọ, vbe ogbọ ma si ọmọ yi ko. De ima vbe biẹ Osa ọrriọ ọmọ nọ ọmwa. Ọnii na ya gbọ ọmwa okan, ẹ vbe na ya gbọ ọmwa. Sokpan ne ọ ma biẹ oyi, ọmwa ma sẹ. Ugbẹnso ne ọ vbe biẹ vbe ẹna nia, akhuẹ, ọmọ ni, a ma vbe ne Osanobua vbe khian, ne ọ ma vbe biẹ, ọ vbe do wan sẹ vbe nọkpa, igho mwẹ mẹ. Ẹ ya mwẹ gba gba mwẹ. Wẹ rhie igho mwẹ mẹ, iye gbe ma ta. Osanobua rhie ọmọ ne ọ ghe fi ye wọ, u ma rhie okhuo, de emwi wẹ ke winna irẹn. Igho wẹ for your information, ye a de vbe rriọ. Uyi igho mwẹ de. Ọgọmọ sa wẹ khin na mu mwẹ gie mu. Ọ wa muẹn. Du ma mwẹ tẹ vbe igun mwẹ, rhie igho mwẹ mẹ vbe okhan na. Ivbi rhie igho wẹ nẹ, I rhie ya nẹ. Ọgọmọ sa wẹ khian. Wẹ ọdẹ gbe danmwẹ ne u danmwẹ na, wa mẹ nian wẹ vbe ẹdẹrriọ. Wa ti wa mu mwẹ gie mu, wa muẹn ko. Yi mwẹ, u rhie mwẹ igho. I rhie, this one say nothing. Ee, ọma, ọma ọhọe, I gha do khama iyuẹ, uyinmwẹ tosi ne u yin na. Rhie igho mwẹ ne u yin mwẹ vberriọ, ẹko mwẹ I ye si, vbene I gie wẹ ma uwu yo, u si igho mwẹ, a miẹn tobọ mwẹ a khian. U rhie mwẹ igho, lu ẹre, vbene uwẹ ne u mwẹ ẹzẹ gu mwẹ, kẹkẹ miẹn ya lẹ, u lu ẹre uyinmwẹ, u lu ẹre. Oh! Wa vbe ya mwẹ ọmọ gbe mwẹ ofi. Ọvbokhan na gele wa lu igho na na. Ifi na ya do ne iyọ vbene. Ẹo, awa. Ọ vbe kẹ ne I ya khama iyọ ọvbokhan na. Uyinmwẹ tosi ne ọvbokhan na yin na. Vberriọ. Ẹ sunu ọrriọ mwẹ igho. Ya tọ mwẹ iye. Arowa. Avbe rre edian ẹre. Ee, iye uyinmwẹ. Epa. Iye mwẹ o. Agbeka, dọmọ. Iye o, koyọ. Dọmọ sa. Iye o. La owẹ vbe uyinmwẹ. Uyinmwẹ, ẹ rre owa. Ee, ghẹ gui, iwe ni do khama ruẹ. Rhunmwuda wẹ, de ifẹnmwẹ ma vbe rẹn ọdẹ ba kue ma ẹre. Ọmọ gha ziba kiba ra na wẹ emwi ne ọ ma khẹke, emwi biẹ ọre a ya khama. Owẹ vbe uyinmwẹ, I ku ugbo rre, I wa tota vbe egbe ye nọ iwuọ. Ẹ na wa rhie igho, ọ wa dee na wa tie ẹre, imẹ la wowo miẹn. Uyinmwẹ ẹzẹ rre vbe ọ ghi ye ọmwa na vba, I ya kugbe. Ọ gu mwẹ wa dẹlẹ emwi fry ne iran ya lẹ. Ẹ na wa rhie 1000 na. Ọ ma vbe khama wẹ, irẹn gha yo ra, irẹn yo. Mẹ ghi khọ ẹre emwi ima miẹn, mẹ ghi ghọ wa dee, ọ ma si emwi rhọkpa obọ. Ẹ na tie uyinmwẹ. Ena, emwi ne imẹ gie uwẹ si, rẹn vbo? Ọ wẹ emwi ne I gie irẹn re na, ọ wẹ irẹn ma dẹ rọ ma, u ma vbe dẹ, wa ghe te u miẹn amẹ egbe, mẹ rhie igho mẹ, ẹ i mẹ mẹ ta na, ne imẹ wa tama uwẹ na. Emwi ọkpa rrọọ ne uyinmwẹ ma ru mwẹ re. Ẹbọ ọkpa rrọọ ne ọ ma tie mẹ. Ẹ na wẹ ne I do tama ruẹ zẹ vbe iyọmọ. Deghẹ I ghe gu ima gha, ọ khẹke ne ọ vbe kẹki rre. A ma dẹ gie aza, a ma ghe gie aza, ẹ ma za na. Ọ ma yu ne I gie ẹre, I ma vbe gu iyọ, wẹ ne ọ rhie igho mwẹ mẹ. Ẹ wẹ ne I do tama ruẹ. Ẹ nọ. Irẹn wẹ ru owa nian. Ọ gha dobọ ru owa. Egbe uwa ne emwa na gbọn na, ọ wọ ọmwa gbẹn so. Ẹo, uyinmwẹ ne ovbi mẹ ni, oyin buru ọwẹ nọ a? Ẹo. Ẹhẹn. Better gie ọmwa rhunmwuda. A gie ọmwa rhunmwuda. Ẹhẹn, ugbẹn vbe u gie, egbe ẹre vbene u ya gie yan, u ma vbe wẹ ọma ne u vbe rhie uyi vbe yọ ba ẹre, vbene u ya gie, ọ ye ọvbokhan ni vbe wẹ nọ. Ewo. Ọ na ya rhie igho ni. I rhie uyi yọ, I rhie uyi yọ. I ma yayi. Rhunmwuda, mẹ a do gha gu uwa ne emwa eso ne ọ ma biẹ na ne ẹmwẹ ọmọ na, ne a vbe gan na, egbe kun uwa gbe vbe ọvbokhan ru emwi ne ọ ma, emwi tin nẹ, Ini igho ghi vbe rre 1000 ọ vbe lo na ne uwẹ na wa kodo rhulẹ bu mi a tie owa. Dama tota wọtọ na na. Lare Agbekan. 1000 ovbi igho nua. Agbekan la wo wo. Mu ẹwẹ ne uwẹ na mwẹ. Ẹ ọ si a deghẹ uwẹ ni. Mẹ i wa tie oyi mwẹ. Ne u gie ẹhun. Uwẹ vbene u ya biẹ ọmọ ni hẹ a? A wo gu mwẹ koko ẹsẹ vbene ọ wan sẹ ni. Iye ọmọ, e do a tie ya guan. Ẹmwata. Emwi ne ọ khẹke ne ọ ku ọmwa ladian zẹ vbe iye ọmọ wẹ, ọ ma, ọ gha rre, wa miẹn nene igho rhie gu mwẹ. Wa khama ẹn ne ọ rhie igho mwẹ. Ee, ne I miẹn igho rhie gu mwẹ. Vbe ọ ghi do si okua ma biẹ ẹvbo na, vbe ọ rhie ọmwa ma nẹ, ọ ghi vbe wọ ọmwa. La wo wẹ, ma ma rhie ẹvbo ma rhọkpa rhọkpa. Rhunmwuda, egbe usun Osa ne u vbe mwẹ na rhia ne u si, ẹ u vbe ye ẹwaẹn vbe ya vbe ha nẹ, ọ ma gia rẹn. Rhunmwuda ọnii la wo wo, a rhie owa kọ, orinmwẹ ma ru ẹvbo rhọkpa. La wo wo, a rhunmwuda na na tie wa Agbekan, ọ ya wẹ ke owa bu mwẹ a dee, eni ni, iyeke ọ li mẹ gha Agbekan, rhunmwuda mẹ Agbekan wẹ emwi rhọkpa sunu. Wan, I wẹ ne I khama wẹ, ọnii wẹ bu mwẹ a dee owa ba gua khama mẹ. Ọ wẹ uyinmwẹ rhie irẹn igho. Ọyẹn bru wẹ nọ, a guọmwa dia wẹ nọ. La I rhie ore o. Ma miẹn uwa deba yan I rhie ore. Iran zẹ. Dẹ ma khian ota. Agbekan. Dẹ ma khian ota. Wẹ otọ nana. Zẹ vbe iye ọmọ, emwi biẹ ọmọ vbe ọdọ nana. Ah, ukpa ẹ, u ghẹ u vberriọ. Ẹ u vberriọ. Ah, vbene I tama ruẹ ni zẹ vbe iye ọmọ, ọ ma ru, de u ma rẹn dobọ gu owẹ guan, u rinmwian mwẹ. Ọ ma, iye wẹ rre, iye wẹ. Arowa, Arowa, Arowa. Ó ní aláwọ̀ ẹgbẹ̀ bọ́n. Ẹ, uyinmwẹ, u rre nẹ, iye ọmọ ẹ ru sẹ evba, I wa vbe la owa na. A lele uwẹ giẹ, vbe khuan lele uwẹ guan gbuẹ. I vbe lele uwẹ giẹ. Ọ mu rhie mẹ kpokpo, rhunmwuda u rhie 1000 naira mẹ. 1000 naira kẹkan, u na bu iye na, ya lele ohu mẹ, ọ ma muẹ. Ọ ma muẹ. I mẹ fẹ mẹ wẹ kpa mi wẹ a. Ẹ ti kẹ wọ na ti rẹ 1000 naira mẹ. I ja nu ẹ a, ẹ ti wẹ ne u gu mwẹ ya jeli rre vbe ọ ya kugbe. I mẹ gie ua. I gha gu ma gha, ẹ ja kire a. Rhunmwuda u na zẹ, ọ i gie ma i guan. Iye ni kia gha mu ọvbẹ, na wẹ vbe khin, mi a mu uwẹ, mẹ ne uyinmwẹ mu uwẹ. Uyinmwẹ, mẹ wẹ nene igho wẹ rhie gie mẹ, wẹ i vbe ya khama iyuẹ, wẹ wa ghi iyuẹ khama wẹ. I igho wẹ kpa gbuẹ, ekpa kpa gbuẹ. Ekpa hia gbuẹ, ọ ma na khama rẹ wẹ tọ dia, ọ wẹ ti yẹn dọlọ yi. U khian zọ na kpokpo iye ẹvbo na, wẹ ma ghi mẹ a mu uwẹ, a zọ wẹ nọ u mẹ. A zọ wẹ nọ u mẹ. Ọ ma yi ẹ, a uwẹ na ro viẹ. A uwẹ na gu uwa gan ne ọ ma biẹ. Wẹ na mu wẹ ne ọ ma ma na dia, dia wẹ na rẹn iye mẹ. Wa ta lọ, wa yan, ma vbe aro viẹ. Igho ni rhie uwẹ nẹ, this one siẹn, this one siẹn. U ne vbe rhọkpa, igho ni mẹ rhie uwẹ nẹ. This one sọ nọ siẹn. Otu ahọ na mu ọdọ ba sọ, igho ni rhie nuẹn. Wa o wa. Ye vbe igbe egbe. Ẹgui o. Ẹgui. Vbene ne ọ miẹn uwẹ kẹkẹ du ma okhi na. Ọkhuọ rriọ ma ma, ọkhuọ vbe gbe ọmwa na. I na vbe rhie owẹ mwẹ kpa, I na ya talọ ma iyuẹ wẹ ghẹ kini do. Iyuẹ ọ na vbe rhie mwẹ. Ugbẹn vbe uwa wẹ gbe, udo, okuta wa khin, sokpan ọkpa ne uwa i jere ra wẹ egbe ọmwa fa ẹre. Sokpan ma kha wẹ I ka yin da wa o, I ma na ka yin da wa, a gba ọmwa ba yin ọmwa do obọ ne wa ẹmwẹ. Uyinmwẹ, mẹ wẹ, a rhie izẹ ẹguẹ ye otọ o, ne a rhie unu ẹre na ghe ne ọ khian ta ẹre. Rhunmwuda, erriọ ẹguẹ ye otọ vbe na rhie ẹguẹ ye otọ na obọ do ẹvbo igho na, ma si egbe sẹrriọ. Ọ biẹ agbo isẹrriọ ẹvbo igho na, igho na i susẹ yọ, I na gie ruẹ, u deghẹ u yo rhie igho mwẹ mẹ, u wi yo, ghẹ gui. I ma ye vbe gu ma te vbe gu mwẹ rhie igho mwẹ mẹ, ọ na ye vbe ka yan vbe khama ẹre wa dan na ma biẹ. Wẹ, ọ ma, uwa ghẹ vbe vbiẹ, wa vbe iyuẹ, uwa ghẹ vbe ne mwẹ ye ke, uwa ghẹ vbe ne mwẹ joja. Mẹ a vbe khama uwa wẹ, ọ ke ma uwa na wa gbe, igbe kpo na ọ khian. Urhovbiẹ mwẹ na khian, ọ rre unu ẹvbo urhovbiẹ mwẹ. Sokpan ne ọ tọ sẹ ma gu ẹse, ne ọ gu ẹse ma miẹn emwi ya ye ọmọtọ. Wa dia khẹ mwẹ o, uwa ghi ju aghughe ne imẹ ghughe, ne ọ fi dọnda gbe, a vbe gbe. Ọ wẹ imẹ miẹn emwi ru ye. Ọkhuọ rre ma ma wọ wọ ma, uyinmwẹ wẹ imẹ miẹn emwi ru ye. Ẹo, otọ ne ẹvbo na, ekẹn ne ẹvbo na, a ya biẹ mwẹ. Ekẹn ne ẹvbo na ya khuọ mwẹ, otọ ne ẹvbo na na biẹ mwẹ. Emwi ne ọ sunu na, wa i danmwehọ o. Ọ wẹ de ghi ghẹ gu ima gha ikẹki rre. I gie uyinmwẹ ọhun, I na khama uyinmwẹ, u mwẹ dizẹ rre vbe ọ ghi ya kugbe, u mwẹ dẹlẹ emwi ya lẹ, ọ ma khama mwẹ vbe irẹn yo. Ọ rhie mwẹ igho nẹ, iyẹn okpẹrọ ne ọ ma tama oghian mwẹ. Okan fo vbe agbọn na fo vbe emwi. Emwi ya fẹ ne ọ rrọọ mwẹ egbe ne ọ ma ya gie ọmwa rrọọ. ma zẹ, eni na ya zẹ. Sokpan ọkpa nọ, wa ya gu mwẹ nọ ẹn o. I gha ka wẹ ọ ma, deghẹ I ma ka wẹ, ọkọ ẹre ke Osanobua, ọkọ ẹre ke ẹbọ ọkpa yan ne ọ rre ẹvbo ima na. A wẹ irẹn gu egbe, ena wẹ ya khama wẹ erha wẹ egbe ọghanmwa va ẹre. Oduma wẹ irẹn khin, ọ wa miẹn emwi wẹ irẹn re. Eni ya fẹfẹ, ẹ ya ya lele ẹko. Awa, egbe gbe egbe ọkhọ, egbe ọkhọ ne erha ne mẹ biẹ ẹre. Irhi ne ọkhọkhọ te yi nọ, egbe ọkhọ irhi ni, egbe vbe ọkhọ ọkhọkhọ, egbe ọkhọ ẹ. Egbe ọkhọ ẹ. Ọmọ ne ọ mu ẹre ogi ye ofẹn, ọ khian khian, ẹ khian gberra wu. Ẹ miẹn isi erha ọkpa na ka do. Ọ yan usẹ, eni ya gha ma sẹ vbe egbe ẹre, ọ bọ abọ ohẹn na wu, ọ miẹn obọ mwẹ vbe egbe o. Uyinmwẹ wa miẹn obọ mwẹ vbe egbe uyinmwẹ o. I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo ruẹ, a gie ọmwa odẹ na die ruẹ, deghẹ u yo rhie igho mwẹ mẹ, u rhie ovbi mwẹ, u rhie mwẹ igho, u wi miẹn emwi ruẹ, sokpan ọkpa nọ. Ovbi iku kherhe ọ khian khuakhua ya kọn a na gualọ azunmwa ne ọ so. Uyinmwẹ, wa gbe, wa vba mẹ. Wa gbe vbe ẹko uyinmwẹ, uyinmwẹ te wa gbe vbe ẹko. Mẹ, ẹo. Brother, wa na te wa rhie, ọ jaje emwi ne uwẹ ma kpa ma eva. Udẹghẹ. Uwẹ emwi ne u ru nẹ. I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo iran, a gie ọmwa odẹ na gie. Dẹdẹmwẹdẹ. Ọ vbe wẹ irẹn ma de ni gie ẹre gu mwẹ. I ma vbe lele, I na vbe nọ mẹ, de ighẹ gu ima ghan gie vbe kẹki rre. I te vbe gie ohu ma ghi dẹ, igho mwẹ mẹ. Ọ vbe duẹ nẹ, I na vbe ya wẹ ọvbokhan ghẹ, I na vbe bu iye na wẹ zẹ vbe iyọ. I vbe sẹ kene iye ye, iye ne ọ vbe rinmwian. Ne ọ wẹ la ọghe gui, ọ gha rre iran gu ẹgui. Iye wẹ irẹn sikọs ukpẹ nẹ vbe egbe mwẹ. De te irẹn ni gbe irẹn ọmọ, emwi ọkpa rrọọ ne iran ma dẹghe. Ọ wẹ irẹn si ugola mwẹ ru. Ẹna wọ ma, de erriọ ne ọ deghẹ ne iran wu ghẹ ne imẹ wu ghẹ. I na rhunmwuda, ẹvbo na na bi mẹ kẹ ne ẹvbo na, a ya kuọ. Eno, ye diguẹ ne u miẹn. Diguẹ ne u miẹn je. Ya, a ma wẹ oweghe, oweghe wẹ ọmwa. Rhunmwuda mẹ bi, ọ ghi bi, ọ na bi. Ọ na bi na miẹn, ọ ghi so, ọ na so na rua o, ọ na wẹ ne I da dọghẹ ya mu egbe o, iran rrọọ na. Sokpan ọkpa nọ, I ghi do ghẹ nẹ, wẹ vbe ọ ghi do kan wẹ nẹ nian, I ma ho ne I na si ẹkpo ne u do ya si ekpo ẹ, rhunmwuda wẹ ya hin ekpo ẹre. I ya biẹ iran. I ya biẹ iran. I wẹ ne I ya na khama iran wẹ, ẹ ukpa hia, ẹ ọ ẹbọ rriọ, ọ gha rriọ, ọ mudia, ọ tobọ mu ẹro. Ẹ ọmọ ne wa miẹn. De ọ ma biẹ, ẹmwẹ ne ọ gua gbọn ye, a wa rre ovbiẹ ne ọ viọ egbe. Ma ni gha na, u da suẹ ne ọvbokhan, ne ọ wan mẹ yan, ọ ya lovbiẹ, ọ gha danmwẹ, ọ mwẹ vbene ọ ye. Sokpan ọkpa nọ, ugbẹn vbe uwu irre nẹ na, uwẹ ke ọtẹn mwẹ ghẹ Osakpọlọ. Osakpọlọ, ne ọ lu ẹwaẹn, vbe ifuẹ o, ya kha wẹ emwi ne egbe ọdẹ na, erha khian kalọ ne uwa na do rinmwian. Vbene iran eva te ya yin ban. A gbọmọ zẹ khian na miẹn emwa rẹ. Ọkpa nọ, zẹ vbe ọmọ mẹ vbe khin. I ma ho na gu lọghọ ruẹ gberra na. I ya lekue. I ya lekue o. I wẹ hẹ wẹ. Deghẹ I ma hẹ wẹ, I vbe khama wẹ. Sokpan ọkpa nọ, I hẹ wẹ rre nọ. Orhuanmwẹ, ọ bun khian o. Yare o. Ọ bun khian. Uwẹ sẹ vbe nẹdẹrriọ o. Eya wa ma. Ọ sa bua. Do fi baba na ya je vbe ma. Ma miẹn ukhu ne erha ima wu sẹ ne ima odọ. Ẹhẹn. Otọ, ma ya so ni ọvbokhan wẹ. I wa khian. Nene igho ẹre na. Wẹ na wu ni mu nuẹn, wa mu suẹn, a suẹn agbọn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Igho ne u rhie rre na nian, ọna i vbe sẹ vbe ya dẹlẹ avbe iyan vbe hia fẹfẹfẹ. Emwi oko a ma ọvbokhan mwẹ, otọ, a gha ye dọ vbe. Erriọ nọ na. Wẹ sẹ orhuanmwẹ. Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ. Hello, Ivie. Ọ ye sẹ, Ẹdo vbe vbo? U miẹn nẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Sokpan ọkpa ne mo he gha dee. Ọdafẹn khẹ do a winna vbe odọ nii. Ya vbe rhie phone na nẹ, ke so a gha call ẹre, so wẹ te ya reach egbe. Wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ, sẹ ya ne u mẹ ya tẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Osa fian wẹ. Tama wẹ ne gbe igho ọdafẹn ye. Ọdafẹn mwẹ ne ẹ gui o, ne u ya bi yọ, wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Okay, ọ ma ya khama. Okay. Brother rrie Ẹdo. Na ghọghọ ye ifo. Ẹ gha mu ugbo nẹ, ivbi a winna vbe Ẹdo. Ẹ o, na vbe mẹ a gha wu wẹ ni igho na ni mẹ. Mẹ ya de iyan, de emwi ne ọ khẹke na hia lo ugbo. Mẹ a duọ ni vbe edian. Wẹ bọ si mẹ a rrie Ẹdo. So, igho a vbe a ku Ẹdo rre, igho vbe a ku ugbo rre. Iran obọ na gha sa mẹ ko obọ na, obọ na sa mẹ ko obọ na. Ọ ya wu a. Emọ rre evba wẹ, iwinna ni hia winna vbe Ẹdo ni sa gba ni igho ni hia ha ya kpọlọ. Ọ kpọlọ, hia wa gualọ ni igho ya ibuku. Ẹhẹn, ọ gha ye vberriọ, ẹgbẹe ọkpa ukpe eva ne ọ ya mu ugbo. Do rhie wẹ ke ẹgbẹe ọkpa. Kẹkẹ wẹ, kẹkẹ wẹ. Ma i ladian. Wa wẹ sẹ o. Wa wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ.